يستهدف في المقام الأول إقصاء القيم الإسلامية وإحلال قيم بديلة غربية على مجتمعنا الإسلامي، بحيث تسيطر القيم البديلة الغربية الدخيلة على حياة الناس سلوكياتهم وتصوراتهم، وتباعد بينهم وبين مقوماتهم الإسلامية، وتبعدهم عن تراثهم الإسلامي وأصالتهم وعاداتهم وأفكارهم ومناهجهم وقيمهم الأصيلة. وقد حذرنا النبي صلى الله عليه وسلم من أن نكون تابعين منطقين وراء غيرنا، ونهانا عن ذلك فقال: لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وزراعا بزراع، حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى. قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: فمن؟ فالعولمة في عصرنا مصطلح يراد منه تعميم قيم ومبادئ وأنماط لتصبح أنموذجا قابلا للتطبيق على الجميع، وأن يتنازل الآخرون عن خصوصياتهم لصالح هذا الجديد القادم. ومن أخطر صور العولمة ما يمكن أن نسميه بالعولمة الثقافية، لأنها تدخل مباشرة في عقائد الناس ومعارفهم وتصوراتهم. والعولمة استعمار من نوع جديد أخبث من كل صور الاستعمار السابقة، لأنه يقضي على روح المقاومة وقد يخفى ضرره على كثيرين، وهو مدعوم بقوة عسكرية واقتصادية وإعلامية رهيبة. عنده منهج ابتزازي لكن بصورة مقننة، فهو مخطط يفضي إلى سرقة أقوات الشعوب وعدم سيادتها على خير مطيع. والمسلمون هم المثال الأوضح والخاسر الأكبر في ظل هذه العولمة، فلا يمكن مواجهة هذه الأخطار الحقيقية إلا ببرامج عملية مدروسة وهجوم ثقافي ورؤية حضارية مضادة، فإن خير وسيلة للدفاع هي الهجوم. وهذا يستلزم أن تكون الأمة على قدر من الوعي والتوحد العقدي والفكري والمنهجي، وأن يكون المسلمون واثقين بدينهم فخورين بماضيهم، وأن تكون مؤسسات علمية وإعلامية متخصصة في هذه المواجهة الشاملة، وأن تكون مدعومة من حكومات وشعوب المسلمين، وأن تكون هناك توعية فاعلة ومتطورة بمخاطر العولمة الثقافية خاصة، وذلك بكشف مقاصدها المريبة وطرح البدائل وحماية الشعوب الإسلامية عمليا من التأثيرات المنحرفة بكل وسيلة ممكنة. إن الإسلام ذو قيمة عظيمة ورسالة شافية واضحة صالحة لكل الناس في كل زمان وفي كل مكان، ولكن خفي ذلك كله بسبب عجز المسلمين وجهلهم وانحراف أكثرهم عن جادة الصواب، ولم يكن لمبادئ الشرق والغرب أن تجد موطئ قدم لو حملنا هذا الدين بصدق علما وعملا ودعوة. ولكن الشأن هو كما قال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أشكو إلى الله جلد الفاجر وعجز الثقة. إنه لن أهل الملل الباطلة على ما يفعلون، إنما اللوم علينا نحن المسلمين أن نستبدل الذي هو أدنى بالذي هو خير. وفي الختام، وفي ظل التحديات الراهنة والأفكار المستقبلية التي تحيط بعالمنا الإسلامي، إذا أردنا أن نخرج من حلقة الضعف والهوان والتبعية التي يدبر لنا أن نقع فيها إلى الأبد، فإن مجتمعنا مطالب أن يسعى إلى إيجاد تربية إسلامية خاصة. تلك التربية هي أداة نهضته واستعادة أمثاله وحضارته. أترك كلمة للأستاذ
الصوت غير واضح يا أستاذ. أنا انتهيت الآن. خلاص. نعم، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا أستاذ. الله لكم. أستاذ طه، هل تلقي الخطاب؟ تلقي الكلمة الافتتاحية من مصر؟ أيوة، شكرا لك على الكلمات الافتتاحية. Bapak Ibu hadirin sekalian, sebelum kita menuju ke sesi berikutnya, yakni forum seminar bersama para keynote speakers atau guest speakers, ini pasti sesi yang kita tunggu-tunggu ya. Marilah sebelum itu kita tutup seremoni ini dengan pembacaan doa. Qabla an nantaqil ila al-jalsah at-taliyah, hiya nakhtatim hadzal barnamij bid-du'a. Wa sayulqihi al-ustaz الدكتور الحاج مستجاب الماجستير. فليتفضل مشكورا. Amin, Allahumma amin. Terima kasih Bapak Dr. Haji Mustajab MPDI. Syukran ilal Ustaz Al-Haj Dr. Al-Haj Mustajab Al-Majistir. Bapak Ibu telah hadir di tengah-tengah kita ada Bapak Profesor Dr. Haji Syamsu Ni'am MAG. Selamat siang Bapak Profesor Syamsu Ni'am. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifahalukum ya Ustaz? Alhamdulillah, sehat walafiat. Alhamdulillah. Telah hadir juga, ini ada Bapak Profesor Dr. Zainul Hamdi. Barusan ada Bapak Zainul Hamdi? Ya. Sudah bergabung? Nah, ini sudah tampak Bapak Ahmad Zainul Hamdi. Selamat siang. Selamat siang. Inung ya, sapaannya. Ya. Wa kaifa halukum ya Ustaz, Al-Ustaz Ad-Doktor Khalid Abdul Al Ahmad. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Hal satulki al kalimat min Misr? Naam. Tayyib, alhamdulillah. Baik Bapak Ibu, para tamu undangan, peserta dan segenap hadirin sekalian, kita akan beralih ke sesi yang selanjutnya, yakni seminar bersama para guest speakers kita. We are now continuing our meeting to the next session, that is to hear the keynote speeches, which will be delivered by our distinguished guest speakers, and this session will be moderated by Mr. Rushdi Bayakub. نواصل الآن اجتماعنا إلى الجلسة التالية أي للاستماع إلى الكلمات الرئيسية التي سيلقيها ضيوفنا الكرام المتحدثون وسيدير جلسة الكلمات الرئيسية
Al-Ustaz Dr. Rushdi Bayakub. Please welcome Mr. Dr. Rushdi Bayakub SAG MPDI. Tafadhal Ustaz. Lampu merah dua kali ke kanan, ya. Ya. Lampu merah dua kali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. نرحب بفضيلة الأستاذ الدكتور خالد عبد العال أحمد عبد العال عميد ولادة أصول الدين والدعوة جامعة الأزهر بالمنوفية في هذه الدعوة في هذه الندوة العالمية مطعن الله في علومه الوثيرة. نرحب بصديقنا الأستاذ طه رمضان. كيف حالك يا أستاذ؟ Alhamdulillah. Ya ahlan wa sahlan Ustaz Dr. Syekhuna Tahir Ramadan, kaif halak? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Dr. Rushdi. Senam lagi insyaallah di syahri ya September. Biiznillah, biiznillah as'ad buluku yakum. Ayani asad, baru yani. La yasma yani asad. La ana asma'u jayidan. Asma'u jayidan ya Dr. Rushdi. Ahlan wa sahlan Ustaz Dr. Syamsu Ni'am, al-muhadir. Al-Jamiah Al-Islamiyah Al-Hukumiyah Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung. Ya, syukran, syukran Ustaz Rusdi. InsyaAllah, ya, alhamdulillah. Ya, Ustaz Syamsu Ni'am. Mas Amin, Mas Amin. Tayyib. Syukran. Ya, ni ahlan wa sahlan ayodhan. Ustaz Dr. Ahmad Zain. Zainul Hamdi. Pak Inung. Ya, ya, sabar. Prof. Inung. Al-Muhadir Al-Jamiah Al-Islamiyah Al-Hukumiyah. Sunan Ampel Surabaya. Yani antum mana Islam? Ya, I'm here. Nashkur lakum ala al-musharaka wal ihtimam fi hadhihi an-nawah al-'alamiyah allati tuqamu biha kulliyat at-tarbiyah bil Jami'ah al-Islamiyah al-Hukumiyah Kiai Haji Ahmad Siddiq Jember. La'allakum bi khairin wa afiyah. Alhamdulillah ya rabbal alamin. Ayuhal mushtarikun al-kiram, insyaallah di hadhihi al-barnamij yani an-nadwah al-'alamiyah nahnu nuqassim hadha al-barnamij ila qismayn wa ya'ni al-awwal istidhamu al-maqalah min kulli al-mutakallim wa nafsi insyaallah li kulli al-mutakallim al-waqt hawali 30 daqiqah. Kepada para peserta perlu diperhatikan dan juga para insyaallah para pembicara bahwasanya untuk sesi kali ini akan kita bagi dalam dua hal, yakni yang pertama adalah penyampaian makalah yang insyaallah masing-masing kami berikan waktu 30 menit maksimal. Wa tsani yani as'al wa jawab ba'da istiqdamil maqalah min kulli al mutakallim fa insyaallah sanuti al waqt lis sual wal jawab. والآن فإن شاء الله سيلقي المحاضرة للفرصة الأولى يعني على العنوان التربية الإسلامية في عصر العلماء
ومن فضلك الأستاذ الدكتور خالد عبد العال أحمد عبد العال فليتفضل مشكورا. شكرا شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خالص تحياتي إلى رئيس الجامعة الإسلامية الحكومية فضيلة الأستاذ الدكتور باب سهرتو، وإلى نائب رئيس الجامعة، وإلى عميد كلية التربية الإسلامية والتعليم، وإلى وكيل أول علوم كلية التربية الإسلامية، وإلى رئيس تطوير المعهد الديني، وإلى الأستاذ الدكتور شمس، وإلى الأستاذ الدكتور أحمد زين، وإلى الأستاذ رجدي والأخ الشيخ طه. أرحب بكم جميعا وبجميع الحضور، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. وبعد حمد الله تعالى والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي من عرفه فقد عرف، ومن لم يعرفه فقد ضل وانحرف، الأمان لكل مؤمن من الشرك والتلف. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، فإن التربية هي أساس كل تقدم وإصلاح، وهي الوسيلة لبناء الأمم والطريق لتهذيب النفوس وتزكيتها، وهي لا يمكن فصلها عن الإسلام، وقد لازمت التربية الإسلام منذ ظهوره. فقد كان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم المربي والمعلم الأول، علم الناس أمور دينهم ودنياهم، وأرشدهم إلى ما فيه صلاحهم وسعادتهم في الدنيا ونجاتهم في الآخرة. وعلماء التربية لم يجمعوا على معنى واحد لها، وإنما جاءت تعريفاتهم مختلفة، وذلك بسبب اختلاف فلسفاتهم ونظرتهم للأهداف المرجوة من عملية التربية، حيث إن الإمام الغزالي يركز في آرائه التربوية على أن الهدف الأسمى للتربية هو التقرب لله تعالى والاستعداد للحياة الأخروية، ولذلك دعا إلى تربية الصبيان تربية دينية وخلقية قوامها التقشف والزهد في الملذات حتى البريئة منها. ولذلك كان يقول: الصبي أمانة عند والديه وقلبه جوهرة نفيسة وهو قابل لكل ما ينقش فيه. وعرفها ابن سينا بقوله بأنها وسيلة إعداد الناس للدين والدنيا في آن واحد، وتكوينه عقليا وخلقيا، وجعله قادرا على اكتساب صناعة تناسب ميوله وطبيعته وتمكنه من كسب عيشه. أما ابن خلدون فقد أكد في آرائه التربوية على ضرورة العناية بتنمية عقل المتعلم ومراعاة استعداداته العقلية. فيما يرى البعض أن التربية تأخذ منظورا دينيا، ويعتبره البعض عملية هدفها هو الحصول على الإنسان السوي المعتدل كما أقرت بذلك كل الديانات السماوية. ولا أريد أن أستعرض في ذكر التعريفات للتربية أكثر من ذلك، لأن التربية في الإسلام تختلف في أهدافها وغايتها ووسائلها عن غيرها، وذلك يرجع إلى اعتمادها على الكتاب والسنة. وقد كان العلماء الإسلام ومفكريهم السبق والتقدم في هذا المجال. ومن العجيب والغريب أنك تجد أكثر الدراسات التي تحدثت عن التربية التي كتبها غربيون تعمدوا إهمال دور التربية في الإسلام، والذي أشار إليها منهم كتب عنها سطوراً مبتورة لا تسمن ولا تغني من جوع. فقد فطن مفكر الإسلام إلى أن العلم وحده لا يكفي ليكون سلاحاً للمعلم، بل لا بد أن يكون مع العلم فن التربية ليعرف طبيعة الطفل ويفهم نفسيته وينزل إلى مستوى إدراكه حتى يستطيع أن يصل إلى عقل الطفل. والتربية الإسلامية ليست تربية جامدة، بل هي تربية متطورة متجددة تواكب العصر وتفي بمتطلباته وتلبي احتياجاته، وذلك لأن أحوال المسلمين تتجدد وتتغير أزمانهم، والإسلام صالح لكل زمان ومكان. إن التربية مسؤولية عظيمة تقع على عاتق الأسرة والمدرسة والمجتمع. أما العولمة فهي الظاهرة الأكثر انتشاراً وأكثر رواجاً وأكثر دخولاً في حياتنا اليومية في البيت والمدرسة والشارع. إن كلمة العولمة باتت اليوم على كل لسان وفي كل منتدى، ولم لا، وقد أضحى الناس في كل مكان يعيشون شكلاً من أشكالها،
ويعانون لونا من ألوانها، لذا كثرت الأقوال حول تعريفها حتى إنك لا تجد تعريفا جامعا مانعا يحوي جميع التعريفات، وذلك لغموض مفهوم العولمة والاختلافات وجهة الباحثين، فتجد الاقتصاديين تعريفا والسياسيين تعريفا والاجتماعيين تعريفا. إن العولمة في ثناياها تحمل في ثناياها العديد من الأخطار في الجانب التربوي، مما يؤثر سلبا على ثقافة الأبناء وقدرتهم ومجال تميزهم، وذلك لأن الثقافات الغربية الوافدة مع العولمة تشكل خطرا على الهوية الإسلامية. إن العولمة كفيلة وقادرة على التأثير على سلوك الأبناء وتربيتهم، وهذا يوجب على الأسرة ويحتم عليها العمل على توعيتهم وتسليحهم بالعلم والمعرفة والثقافة في مواجهتها. ولما كانت العولمة تركز تركيزا شديدا على الحرية وتدعو إلى المساواة والحرية المطلقة، وفي الوقت نفسه فإن العادات والقيم تتنقل بين الأفكار والمجتمعات، لا سيما في هذا العصر الذي كثرت فيه وسائل التواصل بأنواعها المختلفة. لذا كانت الأسرة العامل الأول والأساس في التربية، حيث أثبتت الدراسات أن غرس القيم في الإنسان تكون في السنوات السبع الأول من عمره. ولا شك أن أسلوب تعامل الأسرة مع الأبناء له أثر كبير ودور فعال في تكوينهم العقلي وفي توجيه مشاعرهم وتمسكهم بالقيم التي تتمسك بها الأسرة وتحملهم عليها. والأسرة تستطيع أن تؤدي دورها في التربية في عصر العولمة وتحقق النجاح للمجتمع والسعادة لأبنائها في حياتهم إن أخذت على عاتقها والتزمت بما يلي: أن تغرس الإيمان في قلوب أبنائها وتعلمهم حسن التوكل على الله مع الأخذ بالأسباب. 2- أن يعرف الأبناء والأمهات أنهم قدوة لآباء لأولادهم وأنهم يقلدونهم في أفعالهم. 3- أن يمنح الآباء والأمهات الثقة لأولاد في أنفسهم وتصويب أخطائهم. 4- ألا ينشغل الآباء والأمهات عن أولادهم، بل يجب عليهم أن يخصصوا جزءا كبيرا من وقتهم للجلوس معهم والاستماع إليهم واكتشاف ما لديهم من خبرات وقدرات. 5- أن يستخدم الآباء والأمهات وسائل التحفيز والتشجيع الدائم والبعد عن كل ما يؤدي إلى الإحباط من تقريع وسخرية واستهزاء. 6- أن يعود الأولاد على تحمل المسؤولية. 7- أن يكون لدى الآباء والأمهات معرفة بالهدي النبوي الشريف في التربية. أن يطلع الآباء والأمهات على وسائل وأساليب التربية الإسلامية والطرق التربية المعاصرة. 9- أن يتعاون التعاون والتواصل بين أبناء بين المسؤولين في الأسرة يؤدي إلى تربية الأولاد تربية سليمة بعيدة عن مغريات الحياة وتحديات العولمة. أن يعمل الآباء والأمهات على دمج أبنائهم في المجتمع ولا يكونوا بمعزل عنه مع مراقبتهم. إن العالم السلام عليكم. وعليكم السلام أستاذ. استمع. الصوت مسموع؟ تفضل. الصوت مسموع؟ أيوة. طيب. الصوت واضح يعني. طيب. إن العالم يعيش حالة من الخوف والهلع، وذلك لما يمثله التقدم المادي والتطور التكنولوجي من أناس فقدوا أخلاقيات العلم وغابت عنهم التربية من قدرة على الخراب والدمار والفتك بالإنسان والتنكيل به بكل صورة لم تكن معروفة من قبل في تاريخ البشرية. ورحم الله حافظ إبراهيم إذ يقول: والعلم إن لم تكتنفه شمائل تعليه كان مطية الإخفاق، لا تحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوج ربه بخلاق. ولا يخفى أن العالم في عصر العولمة يعيش أزمة اقتصادية أو يعيش أزمة إنسانية، هي في الأساس الأول أزمة تربية أو أزمة تربوية. إن العولمة التي يشهدها العالم تخطت مجرد كونها تحدي سياسي أو اقتصادي، وأصبحت بكل المقاييس تحدي كبير وخطير للفكر الإنساني. وهذا بدوره يقود إلى القول أنها أصبحت تحدي للتربية بكافة أبعادها، حيث إنها أي العولمة وضعت النظم التربوية أمام تغييرات بعيدة المدى تشمل كافة وجوه الحياة الإنسانية.
ولما كانت الحضارة الغربية حضارة مادية فيتخضع كل شيء لقوانين المادة، فلا شيء فيها ثابت مثل الأخلاق والقيم، لأنها أشياء لا يمكن وزنها وتقديرها بالكم. والعولمة تعتمد في مشروع التربية على بعدين، هما البعد الإعلامي والبعد الثقافي. والبعد الإعلامي لا يخفى على أحد ما للإعلام من دور بارز وأثر كبير في التربية على جميع مستوى المؤسسات الدعوية والتربوية والأسرة والمجتمع، وذلك لما يملكه الإعلام من وسائل مرئية ومسموعة ذات تأثير واضح. ولما كان الإعلام وسيلة تصلح لأغراض مختلفة، فقد تم استغلالها في أكثر الأحوال بصورة سيئة تضر بالمجتمع وتهوي بالقيم التربوية والأخلاقية في مكان سحيق. فكم من أفكار هدامة وضارة بالنشأ جلبتها وسائل الإعلام المفتوحة، وليس حلاً أن يتم مقاطعتها أو تحريمها، إنما الأيدى أن يتم التعامل معها بمقاومتها بالنافع والمفيد من البرامج التربوية الخلقية والفكرية. أما البعد الاجتماعي الثقافي العولمة وتأثيره على التربية، فلا شك أن وسائل الاتصال الحديثة سهلت الاحتكاك بين الشعوب، فكان هناك تفاعل وتداخل بين الشعوب المختلفة على مستوى العالم في هذا العصر أكثر من أي وقت مضى. ولا شك أن هناك آثار إيجابية لهذا التفاعل والتداخل، حيث يتم تبادل الأفكار والثقافات فيحصل التعارف والتفاهم ثم التعاون بين الشعوب، وهذا ما أشار إليه القرآن الكريم في قول الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وكما أن لعملية التفاعل هذه آثار إيجابية، فإنها لا تكاد تخلو من آثار سلبية تظهر فيما يلي: القضاء على مظاهر التمسك الأسري وتدمير المسل وتدمير المسل العليا وانعدام الوازع الديني. اثنين، الحركة والانتقال الحر للأفكار والمعتقدات والثقافات عبر الدول تشكل خطرا على تربية النشأ على القيم والأخلاق الحميدة، وهم في أمس الحاجة إليها في مقتبل عمرهم. ثلاثة، غاية العولمة هي اختزال كل الثقافات في الثقافة الغربية لتكون محوراً لثقافة عالمية علمانية موحدة. أما عولمة الثقافة فتهدف إلى استبدال المناهج التربوية عند الدول بمناهج بديلة نابعة من القيم والفلسفات الغربية. اثنين، نزع القداسة من الدين وقيمه وأخلاقياته وجعلها مسائل شخصية ليست ذات أثر أو أهمية في ظل سيادة ثقافة العولمة. فالعولمة تمثل تحدياً كبيراً للنظم التربوية ومناهج التعليم في العالم الإسلامي، إذ يصبح كل ما يتعلق بالدين والقيم والأخلاق الإسلامية مرفوضاً ومحارباً باسم العولمة. والعولمة تعمل على انتزاع الإنسان من انتمائه وتجرده من القيم الدينية والعادات الاجتماعية والثوابت الوطنية، وتحجيم دور التربية الإسلامية في المدارس والجامعات، كما تعمد على تهميش دور اللغة العربية لأنها هي التي تشكل هوية الأمة الإسلامية. ولكي تستمر العولمة في نشر ثقافتها ومنهجها التربوي، تسعى إلى التشويه الإعلامي المستمر للدعاة والعلماء ورجال الفكر في كتاباتهم واجتهاداتهم، وخاصة ما يتعلق منها بالتربية والتعليم. إن الأمر يحتم علينا أن نقوم بما يلي: أولاً، ضرورة تحصين النشأ بالثقافة الإسلامية حتى تشكل سداً منيعاً أمام جميع الثقافات الوافدة، حتى تكون الشخصية الإسلامية ذات طبيعة مستقلة ليست عرضة لكل الثقافات. ثانياً، ضرورة تكاتف المثقفين والأكاديميين لكشف الزيف الذي يكتنف فكرة العولمة وبيان خطرها على الثقافة والتربية. ثالثاً، التأكيد على رحابة الإسلام وقدرته على الانفتاح والتفاعل مع الثقافات الأخرى وصلاحيته لإقامة جسور المودة والتواصل والتعارف بين الأمم والشعوب. رابعاً، العمل على إبراز القيم الأصيلة في الإسلام والتي تمثل في الثبات والسماحة والتي تتمثل في الثبات والسماحة والرحمة واليسر والتميز. وصلى الله تبارك وتعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شكرا لكم وجزاكم الله خيرا ونفع الله بكم الإسلام والمسلمين. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
مشكلات في التربية الإسلامية في عصر العلماء في العالم ولا سيما في إندونيسيا. ولذلك فإن شاء الله سيألك الأستاذ الدكتور شمس العنم على العنوان إسلام الرأسي إسلام الرأسي dan kebijakan pendidikan Islam Indonesia untuk dunia. Kepada Ustaz Profesor Dr. Haji Syamsul Yam, falyatafaddal mashkura. Naam, syukran Ustaz Rusti Bayakub. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi qad waffaqa lil-ilmi khaira khalqihi wa lit-taqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali ashabi ajma'in. Your Excellency, Director of UNPAS Jember, Professor Dr. Babun Suwardo, Deputy Rector of UNPAS Jember, the all leadership of UNPAS Jember, Dean of the Faculty of Tarbiyah and Teacher Training UNPAS Jember, the entire committee for the international seminar, annual conference of Islamic education, UNPAS Jember, all speakers, Ramadan Jaglul, Khalid Abdul from Egypt, and Prof. Abdul Halim, Prof. Zainul Hamdi. Are you happy? Prof. Khalid, Ustaz Toha, Prof. Zainul Hamdi. I'm happy, sir. Alhamdulillah. Syukran, Ustaz. Yes. In this occasion, I would like to thank the entire team for giving me the time to be able to contribute to this international seminar with moderation and the future of Indonesian Islamic education for the world. Of course, this theme is not only based on temporary interest, but because of considerations for future interest towards a better participant in Islamic education in Indonesia. And of course, the world. Fi hadhil munasabah aqulu syukran jazilan li jami'i lujani dawat nadwati tawliyah alladhina yu'tini al-waqt hawla maulu Islam al-wasatiyah wa mustaqbali ta'lim al-Islam al-Indonesia lil alam. Saya ingin mencoba memberikan satu pandangan tentang apa itu Islam moderat yang kemudian bisa menginspirasi di dalam pendidikan kita. Ya. Kenapa Islam moderat? Why is moderate Islam education is important? Saya kira yang pertama, kita tidak bisa menafikan tentang perubahan dunia yang terjadi sedemikian cepat di seluruh dunia, bukan hanya di Indonesia. Bahkan mungkin juga di negaranya Ustaz Toha Ramadan, mungkin juga di mana di berbagai negara yang lain. Dan pada konteks ini, karena perkembangan dan dinamika zaman yang sedemikian cepat, maka problem-problem itu senantiasa muncul. Misalnya dalam konteks Indonesia, problem kebangsaan yang kemudian merembet pada isu-isu nasionalisme, kemudian Negara Kesatuan Republik Indonesia,
tentang ideologi Pancasila. Nah, ini juga menjadi problem yang hingga kini masih menjadi perdebatan. Walaupun di dalam konteks Indonesia sendiri, kalau kita membahas tentang NKRI, kemudian Pancasila itu dianggap sebagai suatu yang final. Tetapi pasca reformasi yang telah berjalan sekian tahun, 20 tahun lebih ya, nah ternyata problem-problem itu terus menjadi persoalan yang harus kita selesaikan. Yang ketiga, problem keberagamaan. Problem keberagamaan menyangkut tentang klaim-klaim kebenaran yang dimiliki oleh setiap agama, khususnya yang ada di dalam internal Islam, sehingga muncul adanya saling menyalahkan, saling bahkan at-takfir, saling mengkafirkan antara satu dengan yang lain. Nah, ini juga dianggap sebagai suatu yang menjadi problem yang hingga kini perlu kita selesaikan. Yang keempat, kenapa moderat Islam itu penting, yaitu munculnya problem-problem keberagaman yang dalam konteks Indonesia disebut dengan kebinekaan. Nah, kesadaran hidup bersama ini nampaknya menjadi sesuatu yang mahal. Padahal hidup bersama ini adalah merupakan sesuatu yang memang sudah menjadi sunnatullah yang tidak bisa diabaikan, karena kita tidak bisa hidup sendiri tanpa adanya orang lain. Kita tidak bisa hidup sendiri tanpa ada tetangga. Kita tidak bisa hidup dalam satu rumah yang dikelola dalam satu keluarga tanpa ada bantuan orang lain dan lain sebagainya. Ini juga menyangkut problem keberagaman atau kebinekaan. Yang selanjutnya adalah problem global. Kita juga tidak bisa menafikan adanya problem-problem global yang terjadi di dunia. Soalnya misalnya geopolitik, tentang sosial, geososial, tentang budaya, tentang ekonomi, dan sebagainya. Yang sampai saat ini misalnya kita saksikan adanya konflik, peperangan di antara dua negara, Ukraina dan Rusia, yang juga membawa akibat distabilitas atau disharmoni bagi seluruh kehidupan umat di dunia ini. Nah, dalam konteks Indonesia, sebenarnya di dalam USP, Undang-Undang Sistem Pendidikan Nasional tahun 2003, itu pasal 2, pendidikan nasional, itu adalah pendidikan yang berdasarkan pada UUD 45, nilai-nilai agama, kebudayaan nasional, dan tanggap terhadap tuntutan perubahan zaman. Saya kira ini bagian dari hal yang tak terpisahkan dari kehidupan kita sebagai masyarakat Indonesia, termasuk bagaimana kemudian pendidikan Islam nantinya. Nah, secara eksplisit di dalam rencana pembangunan jangka menengah nasional tahun 2020-2024 hingga 2024, itu juga adanya pentingnya gagasan moderasi beragama dalam setiap aspek. Yang tidak bisa ditinggalkan adalah di dalam pendidikan Islam itu sendiri. Nah, tahun 2002, bahkan sebelum kementerian yang dipegang oleh Gusmen, Gus Yakut, ini Pak Lukman Hakim Saifuddin, ini juga sangat menekankan adanya moderasi beragama. Dan tahun 2022, tahun ini dianggap sebagai kelanjutan dari kebijakan yang ada di Kementerian Agama yang dianggap sebagai tahun moderasi. Nah, yang paling akhir adalah bahwa moderat Islam nampaknya menjadi kebutuhan masa depan. Nanti akan kita diskusikan. Nah, what is Islam and moderation? Nah, di dalam kamus agama kita, di dalam Islam itu moderat, moderasi itu dikenal dengan al-wasat, al-wasatiyah, orangnya disebut al-mutawassit, ya. Nah, di dalam Al-Quran sendiri juga banyak ayat-ayat yang menjelaskan tentang itu. Maka jangan dianggap bahwa berlaku moderat itu adalah sesuatu yang mudah, tapi pada kenyataannya adalah sangat sulit. Satu contoh, dari hal yang kecil misalnya, kita ketika di dalam rumah tangga ada dua anak yang berbeda, yang satu inginnya es krim, yang satu adalah inginnya es teh. Sementara tempatnya adalah sangat jauh, es krim adalah harus menuju mana, Indomaret atau Alfamaret,
sementara es teh bisa kita buatkan. Dan ini harus disajikan di dalam waktu yang bersamaan oleh dua anak kita itu. Nah, pada kondisi seperti ini, sementara kita hanya sendiri tidak ada orang lain, maka kita akan sulit menentukan bagaimana satu sisi tidak mengecewakan si anak yang satu, kemudian di sisi lain juga anak yang satunya bisa terpenuhi. Ini juga bagian dari bagaimana kita bisa berbuat secara moderat di antara di dalam keluarga kita. Belum lagi itu kita berbicara tentang moderasi dalam konteks keluarga, misalnya Pak Rusdi Bayakob punya istri dua, kemudian punya keinginan yang berbeda. Itu nanti juga akan sulit itu. Bagaimana kita bisa satu sisi bisa mengapresiasi atau bisa menuruti dari satu istri, kemudian istri yang kedua juga bisa dituruti dengan keinginan yang berbeda. Nah, ini saya kira juga perlu dan saya kira penting kita belajar untuk berbuat moderat, buat moderasi. Nah, ini yang saya katakan tadi bahwa sebenarnya moderasi. Google Meet lo keluar, nyambung TV. Sebenarnya. Oke. Iya, saja dengan. Nah, saya kira hal-hal seperti itu menjadi penting ya. Nah, di dalam Al-Qur'an sendiri maupun hadis sebenarnya banyak. Misalnya kalau kita sebut di dalam surat Al-Baqarah ayat 143 misalnya ya. Misalnya bismillahirrahmanirrahim wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Dan lain sebagainya dan seterusnya. Kemudian di ayat 252 juga begitu. La iqraha fid-din qad tabayyana ar-rusyu minal ghayyi faman yakfur bit-tauhidi wa yu'min billahi faqad istamtaka bil urwatil wuthqa lan bisama laha wallahu samiun alim. Banyak sekali ayat-ayat menjelaskan tentang berlaku moderat, berlaku seimbang dan sebagainya. Nah, di dalam konteks hidup bersosial, berbangsa, bermasyarakat, itu sebenarnya kita juga punya pedoman yang dulu pernah dirumuskan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di saat menghadapi berbagai kemajemukan, keberagaman atau kebinekaan yang ada di Madinah khususnya, yang kemudian dikenal dengan Piagam Madinah. Nah, Indonesia yang kemudian memilih Pancasila sebagai common sense atau common platform yang kemudian disepakati itu menjadi ideologi kita di dalam berbangsa, bermasyarakat, dan bernegara, Pancasila ini adalah kalau saya sebut sebagai kelanjutan atau inspirasi, terinspirasi dari Piagam Madinah itu. Karena kalau kita kaji, diawali dengan satu Pancasila di nomor satunya itu adalah Ketuhanan Yang Maha Esa, ini adalah sangat bersifat tauhid sekali. Yang kemudian dua, ketiga, keempat, dan kelima. Dan ini adalah bagian dari satu kesatuan. Maka kemudian Pancasila tidak boleh dipahami hanya satu sila saja yang pertama, tetapi juga harus merupakan ketika memahami satu Pancasila yang pertama, maka yang kedua, ketiga, keempat, dan kelima adalah merupakan satu kesatuan yang tidak bisa dipisah-pisahkan. Kalau ini kemudian bisa dipraktekkan, insya Allah, sebagaimana cita-cita yang disebut dengan moderasi di dalam kehidupan sosial, bermasyarakat, berbangsa, dan negara akan menemukan titik temu. Nah, kalau kita kemudian melihat dari kisah-kisah para salafus solihin, ya, kisah-kisah para ulama-ulama, khususnya di dalam concern, di dalam kajian-kajian tasawuf, itu banyak sekali. Pelajaran-pelajaran yang menarik tentang moderasi beragama. Saya ingin mengisahkan satu kisah. Misalnya ada satu kisah Syekh Hasan Al-Basri, walaupun pada saat itu istilah tasawuf belum muncul, tapi beliau dianggap sebagai tokoh yang sangat saleh, bahkan dianggap sebagai rujukan para tabi'in pada saat itu di dalam rangka untuk membangun moderasi. Misalnya satu contoh. Pada saat ada tetangga yang kemudian disinyalir bahwa rumahnya itu adalah bocor septi tanknya,
kemudian bahunya bisa merembet ke seluruh warga perumahan, maka pada saat itu semua orang mencari dan bertemu di rumahnya Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri pada saat itu kemudian tidak pernah menyalahkan kepada salah satu atau beberapa tetangga di antara tetangga yang ada. Tapi kemudian dengan bijaknya kemudian mengajak para tetangga itu berkumpul dan mencari di mana sumber bau yang sangat tidak sedap ini yang bisa mengganggu kehidupan masyarakat. Nah, pada saat itu kemudian bersama-sama ternyata dicari tetangganya yang bocor septic tank-nya adalah salah satu tetangganya Hasan Al-Basri yang kemudian pada saat itu dia mengetahui dan orang itu tidak tahu bahwa kalau septic tank-nya adalah bocor. Nah, pada saat itulah kemudian saling memberikan maaf dan kemudian dibangun bersama-sama dengan kerja bakti. Dan siapakah orang yang septic tank-nya bocor itu? Dia adalah orang yang beragama Nasrani, yang kebetulan di situ lingkungannya adalah lingkungan orang yang beragama Muslim. Nah, ini saya kira menjadi contoh yang sangat baik, sehingga Syekh Hasan Al-Basri mengakomodasi, tidak memandang tentang agama apapun, agama manapun, dan kepercayaan manapun, apapun yang dimiliki oleh masyarakat itu, tetapi yang menjadi common sense di dalam lingkungan keluarga yang berbeda, tetangga yang berbeda adalah saling menghargai dan saling menghormati itu. Ini yang seringkali kita tidak bisa menjumpai itu di dalam kehidupan kita. Nah, itu menjadi contoh kecil ya, contoh kecil. Nah, ada menurut saya paling tidak ada 10 karakter yang dianggap moderasi dan ini bisa dipraktekkan di dalam setiap dalam setiap kehidupan kita dari kehidupan yang paling kecil. Maka prinsip karakter yang pertama adalah tasamu, toleransi, kemudian tawasud, tidak berat sebelah, ta'adul, keadilan, kemudian tawazun, keseimbangan, syuro, harus ada musyawarah, kemudian islah, ada reformatif, ya ini seringkali kita menggunakan jargon al-muhafazah al-qadimi sholih wal-akhdu bil-jadidil aswah. Kemudian tahadur, berkeadapan, kemudian musawah, persamaan, aulawi, mendahulukan prioritas, kemudian tatawur wa iddikar, dinamis dan inovatif. Tentu kita tidak bisa menafikan beberapa mazhab pemikiran dan gerakan di dalam Islam. Ya. Ada seringkali kalau di dalam diskursus kajian kita, itu sering paling tidak ada 3 kelompok. Ya. Misalnya satu adalah Islamisme radikal, yang ini kemudian disebut sebagai kelompok kanan, dan ini adalah pemahamannya sangat rigid, hitam putih, halal haram, tekstualis. Nah, ini sering dibawa oleh HTI, Jamaah Islamiyah, FPI, Ansarud Daulah dan lain-lain. Yang ini yang kemudian diklaim sebagai kelompok jihadis, fundamentalis, ekstremis. Nah, ini adalah overtekstual kalau dalam bahasa kita, overtekstual. Artinya sangat tekstual. Tidak kontekstualisasinya saya kira sangat tidak ada. Nah, yang kedua adalah Islamisme moderat yang kemudian disebut dengan kelompok wasatiyah ini. Nah, jalan tengah inilah yang kemudian lebih mendahulukan pada substansinya bukan pada teksnya, juga mendialogkan dengan konteks-konteks yang ada, kemudian sejarah. Ada pribumisasi. Nah, ini biasanya diwakili oleh kelompok-kelompok Nahdlatul Ulama, oleh pesantren, kemudian kalau di dalam lembaga-lembaga formal adalah perguruan tinggi keagamaan Islam, seperti yang kita sampaikan, PTKI adalah merupakan kepanjangan dari program-program pemerintah, terutama di Kementerian Agama, maka PTKI juga memang seharusnya harus berlaku, memiliki prinsip moderat tadi. Nah, Muhammadiyah ini juga dikenal moderat, tapi dalam tanda petik, beberapa dekade ini Muhammadiyah ternyata tidak begitu, kalau saya melihat tidak begitu jelas keberpihakannya terhadap moderat. Walaupun di dalam person-person Muhammadiyah sendiri itu juga banyak sekali yang moderat, misalnya Pak Syafi'i Ma'arif, ya, dan tokoh-tokoh yang lain.
Nah, kelompok Islamisme moderat ini biasa dikenal dengan open rasionalitas dan ijtihad. Jadi ijtihad selalu terbuka. Ijtihad selalu terbuka dengan melihat dinamika zaman, perubahan zaman. Nah, yang ketiga adalah Islamisme liberal. Liberal ini biasa disebut dengan kiri, kelompok kiri. Nah, ini yang kemudian yang melekat pada dirinya adalah dianggap sebagai kaum sekuleris. Nah, seakan lepas dari agama. Lebih condong kepada orientalis, tetapi tetap dalam kerangka agama. Yang ini kemudian disebut dengan over-rasional. Over-rasional, kontra dengan over-tekstual yang pertama tadi. Nah, bagaimana kemudian prinsip yang harus dibangun di dalam moderasi yang akan kita terapkan di dalam pendidikan Islam? Maka yang pertama adalah prinsip tauhid, prinsip akhlakul karimah, kemudian harus jujur, harus terbuka, open-minded, ya, keterbukaan di dalam berpikir, luas dan dinamis, local wisdom harus menjadi pertimbangan, kebersamaan dalam persaudaraan, kasih sayang dan ta'awun, harmoni, peace education, kemudian nasionalisme. Ini tidak bisa dipisahkan di dalam pendidikan kita. Dalam pendidikan kita, tidak boleh dinafikan. Nah, bagaimana masa depan, nah ini yang terakhir, bagaimana masa depan pendidikan Islam di Indonesia, kalau kita berbicara dengan masa depan, saya optimis bahwa pendidikan Indonesia dengan moderat, pendidikan Islam moderat yang ditanamkan, yang kemudian dipraktekkan di dalam di Indonesia, saya kira ke depan akan jauh lebih prospektif dibandingkan kita memilih pendidikan yang Islam yang eksklusif, yang tertutup. Yang tertutup dari dunia. Nah, inilah seperti tadi prinsip-prinsip moderatisme yang dimiliki itu harus diterapkan Islam sehingga kita memiliki masa depan. Jadi kita tidak bisa menafikan saat ini orang Barat, orang luar, bahkan Timur Tengah banyak mengkaji dan datang ke Indonesia dalam rangka untuk melihat secara langsung. Nampaknya Islam moderat yang dilakukan di Indonesia yang kemudian bisa diwakili oleh NU dan pesantren, mungkin Muhammadiyah dan juga PTKI itu adalah bagian dari moderatisasi Islam yang kemudian tidak lepas dari akar secara normatif maupun sejarahnya. Sehingga Islam moderat adalah Islam khas Indonesia yang kemudian bisa menarik perhatian masyarakat dunia. Dan konon di Kementerian Agama saat ini juga ada beasiswa untuk menyembatani orang-orang luar negeri yang bisa belajar di Indonesia. Kalau kemudian dulu ada cita-cita bahkan semacam ada gium bahwa Indonesia menjadi pusat peradaban dunia, bukan tidak mungkin pada saatnya memang akan bisa terrealisasi. The dream come true. Saya kira nanti suatu saat impian itu akan menjadi kenyataan. Tetapi dengan syarat bahwa satu, yang pertama adalah ada dukungan kebijakan dari berbagai pihak, baik melalui undang-undang maupun kebijakan di bawahnya, kemudian masyarakat Indonesia, kemudian yang ketiga adalah SDM. SDM yang tentu adalah yang memiliki kualifikasi di dalam pemahaman Islam moderat, baik secara substantif maupun metodologis. Nah, saya kira itu penting di dalam rangka untuk mewujudkan bahwa Indonesia akan menjadi akan menjadi central of Islamic education in the world. Nah, jadi tidak hanya mimpi, tetapi itu bisa kita laksanakan. Bukti real yang bisa kita saksikan saat ini di pesantren-pesantren besar dan tua itu sudah ada namanya Ma'had Ali. Nah, Ma'had Ali ini selain PTKI yang sudah ada di kita, perguruan tinggi keagamaan Islam, moderasi beragama, moderasi di dalam pendidikan, Ma'had Ali yang dirintis pesantren-pesantren itu juga menjadi satu modal yang luar biasa di dalam mengenalkan Islam moderat, pendidikan Islam moderat yang ada di Indonesia. Dan saya optimis bahwa banyak ahli yang mengatakan, baik Indonesia maupun para pakar yang pendidikan dari luar negeri, yang mengatakan bahwa pendidikan Islam moderat di Indonesia akan memiliki masa depan yang lebih baik di saat situasi negara, dunia, bahkan Timur Tengah saat ini tidak
atau ada persoalan, problem, pertemuan yang tidak bisa dipertemukan antara agama dan negara yang sampai saat ini menjadi diskusi yang belum selesai. Nah, Indonesia dengan pilihan Pancasila yang kemudian memilih moderat Islam, pendidikan Islam moderat, saya kira itu bagian yang tak terpisahkan dalam rangka mewujudkan masa depan pendidikan Islam. Tidak hanya di Indonesia, tapi juga dunia. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan. Wa qulu syukran jazil Ustaz Rusdi Bayakub. Dan that's all my speech. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Profesor Dr. Haji Syamsul Ni'am atas pemikiran-pemikiran yang cemerlang. Bagi saya pribadi sebetulnya ada pertanyaan mungkin bisa dijawab nanti pada sesi tanya jawab tentang bagaimana untuk mengekstraksi pemikiran ataupun kebijakan pendidikan Islam Indonesia dengan kalimat untuk dunia. Nah, untuk dunianya itu kira-kira bagaimana kebijakan pendidikan Islam di Indonesia. Terima kasih. Dan berikutnya akan diperkuat oleh Profesor Dr. Haji Ahmad Zainul Hamdi dengan waktu kurang lebih 30 menit. Falyatafaddal masykura. Thanks, Mr. Rusdi Bayakub, as a chair. First of all, I'm going to apologize because I will speak in Bahasa. It's a little hard to me to express my ideas, if not in my mother tongue. So I'm sorry, Mr. Khalid and other speakers from not Indonesian user. Hope the committee provide interpreter to you. So I'm sorry. The committee given a theme to me, what Islam religious moderation and transformation of Islamic education the post-truth era, and this is my PowerPoint. The title is why we need to strengthen religious moderation in Islamic higher education. Mengapa kita perlu memperkuat moderasi beragama di PTKI? Oke. Okay. Next, please. There are some reasons why we need to strengthen religious moderation in Islamic higher education. First, kuatnya arus intoleransi dan radikalisme keagamaan yang sedang kita hadapi sekarang ini. So now we are facing the strong of the wave of the intolerance and religious radicalism. Itu adalah satu fenomena yang sekarang sedang kita hadapi. Setidaknya kita menghadapi situasi ini sejak pasca reformasi politik 98. Jadi Indonesia ketika pasca reformasi 98 tidak semata-mata kita sedang memproses diri menuju situasi yang lebih demokratik, tapi ada we can say that there is a dark side of the political reformation 1998. There is the strong wave of intolerance and religious radicalism. Itu yang sekarang sedang kita hadapi. But I just want to check my voice. Is my voice clear? Clear, insyaallah. Okay. Clear, sir. Clear. It's good, very good. Nah, yang kedua yang sekarang sedang kita hadapi adalah adanya fenomena kuatnya radikalisasi di lingkungan perguruan tinggi. Radicalizing in the universities milieu in Indonesia. Dan ini sebetulnya apa yang sedang tahun 2018 BNPT secara jelas mengumumkan bahwa ada sekian banyak perguruan tinggi negeri, perguruan tinggi top negeri di Indonesia yang itu terpapar oleh ideologi radikal atau ideologi ekstrim
atau bahkan violence extremism itu sudah menyusup di perguruan tinggi dan juga di beberapa penelitian yang lain. Ini ternyata tidak hanya muncul di perguruan tinggi, tapi juga itu kelanjutan karena bibit-bibit itu juga sudah ada di SMA, di SLTA. Nah, yang ketiga, mengapa kita perlu membicarakan masalah moderasi beragama di PTKI kita itu adalah karena ada yang disebut dengan fenomena matinya kepakaran atau the death of expertise. Ini adalah satu situasi di mana orang seperti Prof. Syamsun Niam yang semestinya expert di bidang Islamic Studies tiba-tiba kalah oleh orang yang namanya Inung yang tidak mengerti tentang Islamic Studies hanya karena saya lebih banyak muncul di media. Dan media tidak selalu media-media yang otoritatif, tapi juga media-media yang ini. Ini adalah situasi yang sekarang sedang kita hadapi. Oke. Okay. And there are three reflections about us. Yang pertama, ada tiga refleksi tentang kita. Mengapa kita, again and again, why we need religious moderation when we are talking about Islamic higher education. There are three reflections. Ideally, idealnya perguruan tinggi adalah referensi sahih bagi masyarakat umum untuk memahami dunia dan berbagai fenomena yang ada di sekitarnya. Semestinya idealnya perguruan tinggi itu menjadi referensi bagi orang-orang, referensi keilmuan bagi masyarakat umum ketika mereka sedang membicarakan, memahami dunia, berbagai fenomena. But the question is that true about us? Apakah memang itu yang terjadi dengan kita? Apakah kita menjadi referensi masyarakat? Ataukah masyarakat memiliki referensi lain di luar perguruan tinggi yang academically itu enggak sahih? Itu penting pertanyaan itu. Yang kedua, the second reflection about us, idealnya perguruan tinggi keislaman, keagamaan Islam, it's directly about us, langsung tentang kita. Jika yang pertama perguruan tinggi, ini adalah perguruan tinggi keislaman. Idealnya adalah salah satu referensi sahih bagi masyarakat dalam memahami Islam. Semestinya, idealnya seperti itu. Tapi, and the question, apakah betul kita menjadi referensi masyarakat karena kita PTKI? Apakah are we reference for society when they want to understand about Islam? Apakah kita masih dipercaya? Dan yang ketiga adalah PTKIN seperti UIN Sunan Ampel Surabaya, UIN Khas, UIN Satu Longagung. UIN Satu itu sebetulnya adalah UIN Satu Longagung. Karena namanya juga mau anu saya Ali Rahmat. Jadi itu Ali Rahmat itu Sunan Ampel juga. Jadi UIN Satu itu sebetulnya UIN Satu Longagung. Kayak gitu ya, Pak Niam ya. Dulu kan anak buah UINSA juga. Oke. Nah, PTKIN itu adalah perguruan tinggi keagamaan Islam yang memanggul dua kewajiban moral dan institusional dalam konteks keislaman dan keindonesiaan. So we have two burdens on our shoulders. Yang pertama, firstly, itu mengembangkan developing Islamic smart Islamic understanding. Itu yang pertama. Dan yang kedua, itu adalah developing understanding, Islamic understanding and practices yang itu that have a positive contribution
to the nation, to the state. Itu dua hal yang menurut saya kita memiliki tanggung jawab moral itu. Tapi sekali lagi pertanyaannya, apakah itu sudah kita kembangkan atau enggak? Jadi mengapa kita memerlukan berbicara tentang moderasi beragama dalam konteks PTKI? Karena beberapa alasan, setidaknya tiga alasan dan tiga refleksi. Next please. Okay. And next please. Hello host. Oke. Ya. Nah, ini yang saya katakan bahwa kita sekarang sedang berada dalam kuatnya arus intoleransi dan radikalisme keagamaan di Indonesia. Saya tunjukkan setidak-tidaknya sekitar dari saat ini 10 tahun yang lalu. Ini adalah penelitian dari LAKIP terhadap siswa dan guru pendidikan agama Islam se-Jabodetabek. Kalau kita berbicara tentang PAI, kita pasti akan kembali ke tarbiyah, kan? Apakah itu tarbiyahnya UIN atau tarbiyahnya di luar UIN? Yang pasti ini kurang lebih adalah dari Fakultas Tarbiyah. 50% setuju tindakan radikal. 25% siswa dan 21% guru menyatakan Pancasila nggak relevan. 84,8% siswa dan 76,2% guru setuju dengan penerapan syariat Islam. Oke, kita bisa memperdebatkan tentang penerapan syariat Islam. But let's see, 52,3% siswa dan 14,2% guru membenarkan serangan bom. Ini adalah kita berbicara tentang SLTA. Ini adalah survei terhadap siswa dan gurunya. 10 tahun yang lalu. Berarti ini adalah 12 tahun buah dari reformasi. Setahun berikutnya, tahun 2012, CSIS surveinya 33,4% orang Indonesia, ini survei nasional, tidak mau bertetangga dengan orang yang berlainan agama. Itu bisa jadi kita yang ada di sini juga merasa enggan untuk bertetangga dengan orang yang berlainan agama. 25% tidak percaya kepada umat agama lain. Itu bisa juga mengenai kita-kita yang ada di sini. 68% menentang pembangunan tempat ibadah agama lain di lingkungannya. Tahun 2012 kita sudah memiliki data ini. Jadi kalau misalkan kita sekarang sedang menemui situasi di mana setiap kali ada umat beragama yang ingin mendirikan tempat ibadah dan selalu menjadi bahan ketegangan masyarakat dan bahkan kekerasan di masyarakat, karena kita tahu bahwa sejak tahun 2012 datanya sudah menunjukkan seperti itu. Tahun 2015 kita lihat Pew Research Center, ini adalah satu lembaga riset besar di Amerika Serikat. Particular dia bukan lembaga negara dan dia melakukan banyak sekali riset. Ditunjukkan 10 juta warga Indonesia mendukung ISIS. Sebagian besar dari mereka adalah anak-anak muda. Dan jadi kalau kita berbicara tentang tentang pendidikan, kita akan menemukan data-data seperti ini. Nah, ini yang saya bilang. Pertengahan tahun 2018, Badan Nasional, ini BNPT, ada sekian perguruan tinggi top di Indonesia yang itu dibiayai oleh uang negara besar sekali, dan di sana justru menjadi tempat berkembangnya ideologi radikalisme. Oke, next please. Nah, ini yang sekarang saya bilang. Situasi data-data yang pertama tadi itu data-data yang kita semuanya bisa mengupdate dengan berbagai data. Saya kira penelitian yang ada di UIN khas akan bisa kita masukkan data-data itu. Penelitian yang ada di UIN 1 Tulungagung bisa kita masukkan banyak sekali data yang menunjukkan bahwa kita sekarang dalam situasi di mana kita nggak bisa memungkiri kuatnya arus intoleransi dan radikalisme. Tadi itu data-data survei, Bapak Ibu sekalian, you can add with the qualitative data about the strong wave of intolerance and radicalism in Indonesia right now. Okay, nah sekarang kita berbicara tentang masalah matinya kepakaran. Kita sekarang sedang berada di dalam situasi
di mana masyarakat modus atau cara untuk mendapatkan informasi dan menyebarkan informasi hampir semuanya diperantarai oleh media dan juga media sosial. Siapa yang memiliki akses kuat terhadap media, maka dialah yang akan bisa memengaruhi opini masyarakat. Hanya karena media, orang yang sama sekali tidak pernah mondok tiba-tiba dipanggil sebagai ustadz, orang yang hanya bisa meso-meso tiba-tiba dipanggil sebagai ghost, sementara orang yang di pesantren sekian puluh tahun dia hafal Al-Quran, dia sangat memahami berbagai kitab keislaman klasik atau yang disebut dengan kitab kuning, tapi semua itu dianggap bukan sebagai expertnya. Nah inilah yang disebut dengan matinya kepakaran. Karena tiba-tiba nggak ada yang disebut sebagai kepakaran dalam dunia dunia media sekarang. Orang nggak ngerti apa-apa, tiba-tiba berbicara tentang biologi, orang nggak tahu apa-apa, tiba-tiba berbicara tentang bahwa dunia bumi ini adalah datar dan sebagainya, dan orang berbusa-busa mengatakan itu, terus-menerus dikatakan di media, dan dia kemudian dianggap sebagai pakar. Nah, ini yang juga disebut dengan situasi post-truth, di mana orang enggak lagi mempercayai apa yang disebut dengan objective truth karena media, tapi orang mengakses media mencari informasi sesuai dengan keinginannya. Dan ketika semua orang memiliki akses yang sama terhadap media, orang bisa bersuara yang sama terhadap media, maka the real expert is dead. Maka expert yang sesungguhnya itu tiba-tiba mati. Bayangkan the death of expertise itu seperti ini. Semua orang sedang nonton sepak bola di stadion, ada 50 ribu orang nonton sepak bola di stadion, semestinya yang menjadi komentator adalah 1-2 orang yang memang semua expert. Tapi ketika semua orang di stadion itu memiliki media yang sama, membawa toa yang sama, dan semuanya memberi komentar, maka komentator ahli itu tiba-tiba tidak ada, dianggap tidak memiliki makna kecuali salah satu dari komentator-komentator yang lain. Sehingga komentator yang lain yang semestinya bukan ahlinya, itu tiba-tiba dianggap sebagai komentator ahli hanya karena dia yang paling kencang suaranya. Itu adalah situasi yang sedang kita hadapi sekarang. Oke, next please. Nah, Bapak-Ibu sekalian, yang saya hormati, mari kita lihat bagaimana data di Indonesia tahun 2021. Ini saya belum update di tahun 2022, I think the data is more or less the same. Mari kita lihat total jumlah penduduk Indonesia 274,9 juta. Mari kita lihat berapa orang yang terkoneksi melalui mobile phone, 345,3 juta. Itu berarti nomor handphone di Indonesia sekarang, nomor handphone di Indonesia lebih banyak daripada penduduknya, gitu. Itu saja sudah menggambarkan bagaimana tingginya orang sekarang penduduk Indonesia terkoneksi melalui mobile phone. Nah, oke, sekarang mari kita lihat berapa banyak internet users di kita. Internet users di kita 202,6 juta orang. Itu tinggi sekali. Jadi hanya beberapa juta orang yang tidak menggunakan internet. Dan itu bisa diasumsikan betapa tingginya jika internet ini adalah internet yang integrated dengan smartphone-nya, maka bisa dikatakan bahwa sebegitu tingginya orang sekarang mencari informasi menggunakan gadget yang ada di tangannya, dan itu anytime berarti bisa dilakukan. Sementara berapa orang yang aktif menggunakan sosial media? Ini aktif sosial media users 170 juta. Nah, situasi-situasi ini itu adalah situasi-situasi di mana ini menggeser lanskap atau menggeser cara kita beragama saat ini, termasuk juga lembaga keagamaan mulai dari menengah sampai perguruan tinggi. Next please. Nah,
Sekarang mari kita cek, anak-anak muda. Survei CSIS tahun 2017, kaum muda adalah penikmat media sosial yang sangat tinggi, 87%. White Foundation melaporkan kaum muda sangat intensif dengan media sosial, ini juga penelitian kurang lebih di tahun yang sama, dan unfortunately, penelitian dari Pusat Studi Budaya dan Perubahan Sosial Universitas Muhammadiyah Surakarta menemukan bahwa media sosial Islam yang banyak sekali dinikmati oleh anak-anak muda itu didominasi oleh berita-berita kebencian. Berita-berita keagamaan yang penuh kebencian ini dia akses oleh kaum muda. So, ini sekali lagi betapa pentingnya, how important we are talking about Islamic moderation or religious moderation in the context of Islamic educational institutions. Itu ini adalah data-data yang sebagian saja, karena saya memiliki banyak sekali data tapi saya nggak sempat mengupdate PowerPoint ini. Next please. Nah, Bapak Ibu sekalian, sebagian mungkin akan sangat familiar dengan gambar ini. Yang sebelah kanan itu adalah mantan pejabat otoritas Batam yang bergabung dengan ISIS karena didesak oleh anaknya. Pejabat loh ini, pejabat otoritas Batam. Jadi kalau dikatakan bahwa misalkan begini, oh orang menjadi radikal karena kemiskinan, ini adalah pejabat karir sukses kaya. Dan dia menjual semua harta bendanya untuk berangkat ke Syria untuk bergabung dengan ISIS. Why it happen? Karena dia dipengaruhi oleh anaknya. Anaknya adalah yang pakai jilbab hitam yang di foto yang sebelah kiri itu Nur Dania. Dari mana Nur Dania seperti itu? Karena Nur Dania itu banyak mengakses media untuk ini, untuk belajar Islam. Jadi anak-anak seperti Nur Dania ketika pengen tahu agama, bukan guru agamanya atau bukan dosennya atau bukan kiai, bukan ulama yang akan didatengin pertama kali, tapi yang akan dilakukan pertama kali adalah mengambil gadgetnya, mengklik, mencari informasi di situ, dan dia akan tumbuh menjadi generasi muda muslim sesuai dengan apa yang dia temukan di sana. Kalau misalkan kemudian, mari kita bayangkan, lalu apakah PT KIN masih menjadi referensi? PT KI apakah masih menjadi referensi? Apakah para ulama kita masih menjadi referensi? Apakah ustadz-ustadz kita yang mumpuni keilmuannya masih menjadi referensi bagi orang-orang seperti Nur Dania atau bagi muslim urban secara umum saat ini? Ini adalah situasi yang sedang kita hadapi. Itu adalah refleksi yang sejak awal saya bicarakan tadi. Next please. Nah, inilah mengapa kita perlu untuk speak up moderasi beragama, karena situasi yang kita hadapi seperti itu. Ini adalah kebijakan yang sudah diambil oleh pemerintah, tapi nanti saya akan tunjukkan bahwa kebijakan ini bukan kebijakan negara yang ingin mengintervensi ke dalam keyakinan orang per orang atau yang disebut dengan forum internum, tapi ini bahwa negara ini memiliki mandat untuk mengatur kehidupan publik, di mana ekspresi keberagamaan yang masuk ke dalam kehidupan publik itu tidak boleh pada akhirnya merusak bangunan keindonesiaan kita. Sebetulnya kalau kita berbicara konteks kebijakan moderasi beragama yang sekarang sedang didorong oleh Kementerian Agama sebagai leading sektornya, itu dalam rangka untuk merawat kehidupan publik dalam payung keindonesiaan. Next please. Nah, okay. Mari kita lihat agar tahu konteksnya. Jadi El Esposito itu merumuskan definisi yang minimalis tentang, kalau misalkan kita ngomong siapa ya sebetulnya yang disebut sebagai Muslim moderat itu. Menurutnya minimal Muslim moderat adalah mereka yang hidup dan bekerja dalam masyarakat, mengusahakan perubahan dari bawah, menolak ekstremisme agama, dan menganggap kekerasan dan terorisme sebagai sesuatu yang haram. Enggak bisa di
bahwa kekerasan, ekstremisme, terorisme itu tertolak dalam keyakinannya. Muslim moderat merupakan kelompok masyarakat yang sangat beragam dan bermacam-macam yang bisa menjangkau spektrum dari yang kelompok konservatif hingga reformis liberal. Jadi, apakah seorang konservatif memungkinkan menjadi seorang moderat? Yes. Apakah seorang liberal bisa memungkinkan menjadi seorang moderat? Yes. Karena apa yang disebut sebagai Muslim moderat itu adalah bukan urusan kamu memiliki cara perspektif atau pemikiran keislaman yang seperti apa. Tapi sejauh kamu menolak kekerasan dan terorisme, itu you are moderate Muslim, menurut Esposito. Nah, definisi yang minimalis ini oleh Esposito itu juga merembet sebetulnya ketika kita lihat ke dalam definisi moderasi beragama Kementerian Agama. Yang paling bawah itu adalah definisi moderasi beragama yang diintrodusir oleh Kementerian Agama. Apa itu moderasi beragama? Yaitu cara pandang, sikap, dan praktik beragama dalam kehidupan bersama. Lihat, dalam kehidupan bersama. Tolong di-highlight dalam kehidupan bersama. Mengapa kita perlu dalam kehidupan bersama? Karena negara ini tidak boleh mengintervensi keyakinan orang per orang. Karena sekali lagi, begitu negara ini diberi peluang, negara apa saja, kekuasaan negara, itu diberi peluang untuk mengintervensi keyakinan masing-masing orang, maka tiba-tiba negara ini memiliki, akan menjadi hakim akidah untuk memvonis mana warga negaranya yang dianggap sebagai sesat dan tidak sesat, kafir dan tidak kafir. Maka sebetulnya area main dari moderasi beragama yang diintrodusir oleh Kementerian Agama itu di ruang kehidupan bersama. Dengan cara apa di ruang kehidupan bersama itu? Mengejawantahkan esensi ajaran agama. Lalu apa itu yang dimaui dengan esensi ajaran agama? Karena setiap agama memilikinya masing-masing, satu hal yang akan menyatukan apapun agama kita, yaitu agama ini itu disyariatkan oleh Tuhan untuk melindungi martabat kemanusiaan dan membangun kemaslahatan umum. Ini adalah 30 menit terfinal. Ya, oke. Saya kira saya sudah akan selesai. Martabat kemanusiaan dan membangun kemaslahatan umum berlandaskan prinsip adil, berimbang, menaati konstitusi sebagai kesepakatan berbangsa. Oleh karena itu indikatornya jelas. Apa indikator moderasi beragama? Komitmen berbangsa, toleransi, anti kekerasan, dan akomodatif terhadap budaya lokal atau friendly, ramah terhadap budaya lokal. Jika nilai-nilai ini yang kita kembangkan dalam lingkungan pendidikan, maka kita sebetulnya sedang melakukan mainstreaming moderasi beragama. Dan kalau kita melakukan mainstreaming moderasi beragama, maka kita sebetulnya sedang menyingkirkan berbagai bentuk kekerasan, karena sekali lagi kekerasan, terorisme, dan apapun sebutannya, itu akan merusak ruang publik di mana kita sebagai bangsa yang sangat beragam itu harus saling menyapa. Bukan untuk mempertukarkan keimanan atau akidah, tapi saling menyapa. Yang inilah kemudian kita ingat kembali satu rumusan cerdas dari Kiai Ahmad Siddiq yang nama beliau diabadikan oleh UIN Jember, bahwa kita ini terikat dalam tiga ukhuwah. Ukhuwah dinia, ukhuwah watonia, dan ukhuwah basyariah. Ketiga ukhuwah ini itu harus berada selalu dalam keseimbangan. Yang kalau ini terjaga dalam keseimbangan, maka kita insya Allah akan hidup baik sebagai seorang Muslim ataupun sebagai seorang Indonesia yang baik. Baik untuk diri kita, baik hubungan kita kepada Allah, dan baik hubungan kita kepada sesama. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan. Again, I'm sorry if I deliver my speech in Indonesian language because it's a little bit to me to express my ideas in English or in Arabic. Thanks. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Profesor Dr. Haji Ahmad Zainul Hamdi. Gagasan-gagasannya sangat terundang. Namun bagi saya pribadi juga ada persoalan sebetulnya agar bisa diketahui oleh banyak khalayak, terutama di dunia akademisi, yakni perguruan tinggi.
Sebetulnya apa sih yang menjadi indikator terpaparnya ideologi ekstrim, terutama bagi mahasiswa, sehingga bisa diantisipasi oleh PT KIN se-Indonesia. Alhamdulillah, qad intahina fi istidham al-maqalah, wal'an ya'ni al-fursah li-su'al wa-jawab, wa yakfi as-su'al wahid likulli al-mutakallim. Mungkin hendak soal ya? Saya, Pak Jailani. Baik. Dari Pak Jailani. Pak Jailani, kalau bisa disebutkan identitas lengkapnya. Anamim Madinati Bondowoso. Mahasiswa. Baik, silakan. Silakan. Baik. Kepada siapa ditujukan? Syukron Jazila ala Bakti. Fi masalah dalik. Fi masalah al-mawdu. Fi masalah titarbiyah. Baik, ditujukan kepada Ustaz Khalid insyaallah. Ewa. Baik. Awal at-tarbiyatul hasanah. Dalik. Suma asas at-tarbiyah fi ta'allum. Asas at-tarbiyah fi ta'allum. An-najah wal harakah. Ana fi qiyas masalah hadha at-tarbiyah hadha. Kama ghal tarjun najata walam tasluk masalikaha fa inna safinata la tajri alal yabasi. Hakadda. Ya. Ini masalah yang saya toha. Yang kedua, boleh dua aja Bapak? Satu aja cukup, saya rasa sudah cukup satu aja. Yang kedua tentang... Cukup, Pak Jailani, cukup satu aja. Karena waktunya sudah sangat-sangat terbatas, karena kita akan masuk pada sesi berikutnya. Yakni presentasi masing-masing kelompok, dari satu kelompok sampai kelompok enam. Terima kasih Pak Jailani. Al-Ustaz Khalid, yakni hunaka ke soal bin Jailani Zainullah. Fanantazir, yakni soal al-akhar min... mustamiin, adakah dari yang lain ada soal untuk Pak Syamsul Niam? Dari Pak Syamsul Niam ada pertanyaan ini dari saudara Khalid yang ditujukan sekali lagi kepada Profesor Dr. Haji Syamsul Niam, berkaitan dengan sikap moderat, apakah menganggap kafir umat di luar Islam itu termasuk tindakan yang tidak moderat? Ya. Ya, itu yang ditanyakan kepada Profesor Dr. Syamsul Niam. Tinggal satu pertanyaan lagi mungkin yang disampaikan untuk disampaikan kepada Profesor Inung. Nah, kalau dengan menggunakan Inung rasa bersahabat gitu. Halo, dari ya, kami. Halo. Ya, halo, silakan. Dan atas nama saya Hasan, saya lebih senang dipanggil kayak gitu, Inung kayak gitu. Alhamdulillah, Profesor Inung. Dari ya, baik, ada pertanyaan dari peserta Ahmad Zainul ya. Zainul Hasan, kami dari IAI Al-Qadiri, delegasi dari Al-Qadiri Jember. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Baik, ditujukan kepada siapa ini? Berkaitan dengan moderasi beragama. Ke Profesor Inung ya? Iya, nggih. Terima kasih, lanjutkan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim, mohon waktunya. Kami ingin bertanya tentang... Baik, suaranya terputus, diulang lagi. Pak Zainul dari Al-Qadiri. Speakernya itu unmute. Oke. Halo. Baik, ya, silakan diulangi lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana cara mengatasi dogma masyarakat, doktrin masyarakat berkaitan dengan ekstremisme yang terjadi saat ini, untuk meminimalisir itu bagaimana cara terampuh seperti itu? Terima kasih. Baik, terima kasih. Saya rasa cukup tiga soal saja. Soal awal yakni min akhina Jailani. Insyaallah. Soal lil Ustaz Khalid Abdul Al Ahmad Abdul Al. Al Ustaz
الدكتور خالد عبد العال عبد الأحمد فليتفضل مشكورا ممكن هناك جواب لهذا السؤال هل من الممكن أن تعيد علي السؤال مرة أخرى؟ طيب عاد يا جيلاني لأنني لم أسمع السؤال لأنني لم أسمع السؤال في بدايته طيب جيلاني من التقوى بندواسو جيلاني طيب بابا طيب هل أنت معنا جيلاني؟ طيب عاد السؤال يعني جيلاني السؤال سأكرر كمان هذا طيب كرر السؤال Cece saat rekaman V Ayana Al Maktaba. Oh, Dalik li masalati at-tarbiyah dalik asas tarbiyah fi kias ru'i tarjun najata walam tasruk masalikaha fa inna safinata la tajri ala al-yabasi hada asas at-tarbiyah al-mawdu' dalik de is al-habib dalik fi mawdu' at-tarbiyah hada itu kita sudah jalani kita kafabas suaranya putus-putus jalani putus-putus apa? طيب استاذ خالد سمعتم يعني السؤال؟ اي نعم. نعم السؤال يعني هناك كما سمعت يعني طيب خمس دقائق. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه ليوم الدين وبعد اشكركم جميعا على حسن تفاعلكم وعلى كلماتكم الطيبة. أما بالنسبة لأساس التربية أنا قلنا إن أساس التربية وضعها الإسلام يعني وضع الأسس القويمة للتربية بداية من اختيار الزوجة وبداية من اختيار الزوج هذه كلها أسس معروفة وضعها الإسلام لكن بعد ذلك وسائل التربية تتطور وتتغير على حسب الزمان وعلى حسب المكان وعلى حسب الأجيال فلكل جيل ما يناسبه ولكل طبيعة ما يناسبها فمن الطبائع مثلا من الطبائع الأطفال مثلا من يكفيه الكلمة يعني من يكفيه الكلمة فيربى بالكلمة مثلا ومنهم من يربى بالإشارة ومنهم من يربى بالنظر كما كان يقول سيدي الإمام حسن الشاذلي رضي الله عنه وهو من شيوخ الصوفية الكبار ومن أقطاب الصوفية الكبار كان يقول نحن كالسحلفاء تربي أولادها بالنظر تربي أولادها بالنظر فهناك تربية بالنظر وهناك تربية بوسائل التربية الحديثة المعروفة لكن لا يعني ذلك أن نتخلى عن الأسس الإسلامية أو الأسس التي وضعها رسول الله صلى الله عليه وسلم لتربية أصحابه ولتربية الأطفال بداية كما كان يقول سيدنا عمر ابن أبي سلمة رضي الله عنه وهو يعني ابن زوجته أم سلمة وكان ربيبه في حجره حينما وجد يده كانت تطيش في الصفحة كده ما عرفتك تطيش في الصفحة ولا يستقر على تناول صنف معين من الطعام إنما يتناول من أماكن بعيدة عن يده علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال له يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك هكذا يعلمه رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني أساس الحياة المعيشية وحينما كان ابن عباس رضي الله عنهما وهو صغير السن انظر كيف غرس فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم العقيدة الصحيحة حينما أردفه عليه الصلاة والسلام خلفه وهو راكب على دبته قال له يا غلام إنه أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك ورفعت الأقلام وجفت الصحف فانظر كيف غرس فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم
حسن التوكل على الله وحسن المعاملة وحسن الإيمان بالقضاء والقدر وحسن الإيمان بشعائر الإسلام كلها بأن النافع هو الله وأن الضار هو الله وأن المقادير قد كتبت وأن الصحف وأن المداد قد جف وأن الصحف قد طويت فهو يغرس فيه صلى الله عليه وسلم منذ صغره العقيدة الصحيحة ومع ذلك لم يغفل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن إشباع الجانب العاطفي أو إشباع غريزة اللعب عند الأطفال كما كان يفعل مع سيدنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه حينما أرسله رسول الله صلى الله عليه وسلم لقضاء حوائجه وهو في الطائرة فتأخر أنس ولم يذهب فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من بيته فوجد أنس يا سيدنا أنس رضي الله عنه يلعب مع الأطفال وهو صغير فأمسك به صلى الله عليه وسلم ووضع يده على كتفه وقال له يا أنيس يعني يصغره يعني يصغر الاسم كأنه يدلله عليه الصلاة والسلام يدلله وينزل مستوى يا أنيس لما لم تذهب لقضاء حاجتنا قال له سوف أذهب يا رسول الله ولذلك كان يقول خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 9 سنين أو 10 سنين فما لامني في شيء وقال لي لما فعلت كذا أو لم تفعل كذا وكان إذا لامني بعض أهله يعني عاتبني بعض أهله وبعض زوجاته كان يقول لهم دعوه ما قدر يكون وكذلك أيضا حينما يقول صلى الله عليه وسلم لعمير أخو سيدنا أنس بن مالك وقد كان صغيرا وقد فقد عصفوره مات عصفوره وصغير وحزن عليه هذا الطفل فالنبي صلى الله عليه وسلم جاء إليه وواساه وقال له ماذا فعل النغير يا أبا عمير ماذا فعل النغير يا أبا عمير يعني يكنيه وهو صغير السن يكنيه يرفع من قدره ويرفع من شأنه ويعلو من همته فيقول له ماذا فعل النغير يا أبا عمير يعني ماذا فعل العصفور الصغير كذلك أيضا يعني ربيعة رضي الله تعالى عنه يعني وكان صغير السن حين صغير السن فتى صغير لا يدرك شيء حينما كان يتبضى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخذ صلى الله عليه وسلم بعضا من الماء ونضحه في وجهه يعني رشه عليه ولذلك هو لا يتذكر من طفولته ولا من أيام طفولته إلا هذا الفعل الذي فعله مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فنال بذلك شرف الصحبة للنبي صلى الله عليه وسلم هو طفل صغير يعني لما فعل معه صلى الله عليه وسلم وألقى على وجهه حبة الماء يمازحه صلى الله عليه وسلم إلى مستوى الأطفال ويمزح معهم صلى الله عليه وسلم ولا يتخلى عن المبادئ الأساسية للتربية فإذا أردنا كما قلت حضرتك أن نرجو النجاة وأن نعبر إلى بر الأمان فلا بد أن نقيم التربية على أسس إسلامية وعلى ضوابط إسلامية وخاصة النشء حتى يتحقق فينا قول القائل أن نرجو النجاة وقد سلكنا مسالكها ولكننا لا نقول كما قال نرجو النجاة ولم تسلك مسالكها إن نريد أن نسلك مسالك النجاة حتى ننجو ومسالك النجاة معروفة من البداية من الاختيار ثم التربية لأنه حينما جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يشكو له سوء ابنه وسوء أخلاق ابنه وهو صغير ماذا قال له صلى الله عليه وسلم قال له هل أحسنت تربيته قال لا قال له فكأنما بقرتك رفستك يعني كأن البقرة بتاعتك هي التي ضربتك لأنك لم تحسن التربية من البداية ولم تحسن المعاملة وكذا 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 هذا هو منهج الإسلام ولذلك حرص صلى الله عليه وسلم على غرس الجذور وعلى التربية الصحيحة بداية من ولادة المولود حينما كان أو أي امرأة تلد من الأنصار أو المهاجرين كان يذهب صلى الله عليه وسلم إلى بيتها ويأخذ المولود ثم يؤذن في أذنه اليمنى ويقيم الصلاة في أذنه اليسرى ثم يمسك تمرة صلى الله عليه وسلم ويمضغها ويحنك بها فم الطفل هذا من البداية اهتمام بالبداية ليكون أول ما يقرع سمعه وأول ما يقرع أذنيه وأول ما يسمعه هو الأذان من رسول الله صلى الله عليه وسلم ولذلك أثرت التربية كذلك حينما استحضار النية في التربية كانت النساء السلف الصالح حينما ترضع أولادها
كانت تردع ابنها بنية أن يكون عالم، بنية أن يكون فارس، بنية أن يكون مجاهد، بنية أن يكون حافظا للقرآن، بنية أن يخدم الأمة. فخرجت الأطفال كما استحضرت الأمهات النية. لكن حين الآن الأم حينما تردع ابنها تردع بنتها تردعه من أجل أن ينام، فطبيعي أن يخرج نائم لا يدرك ولا يعي ولا يقدر المسؤولية ولا يقدر دينه ولا وطنه ولا أمته. فالتربية تبدأ كما قلنا من البداية، ووضع أسسها الإسلام، وكان صلى الله عليه وسلم كما قلنا المعلم الأول والمربي الأول للإنسانية كلها صلى الله عليه وسلم. ولا أطيل عليكم وأكتفي بما ذكرت، والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نستفيد بجيد إن شاء الله من الإجابة، فشكرا لكم. لأن الله يسهل أمورنا، آمين. Selanjutnya pertanyaan yang disampaikan oleh Zainul Hasan dan yang dari At-Taqwa, kami persilakan kepada Profesor Dr. Haji Syamsuniam, dan kemudian bisa dilanjutkan dengan Profesor Inung. Masing-masing kami beri waktu 5 menit maksimal. Terima kasih. Oke, terima kasih. Syukran ala ihtimamikum, Ustaz. Assalamualaikum. Tadi pertanyaannya menyangkut tentang apakah menyebut kafir kepada orang di luar Islam itu ya? Ya, Tad, ya? Ya. Saya kira ya, tidak apa-apa. Kalau orang di luar Islam itu kan macam, ada banyak macam. Ada kafir, ada murtad. Murtad itu dari Islam kemudian keluar murtad gitu kan. Tapi kalau di luar Islam itu kan ya memang namanya kafir. Tapi di dalam kajian kita, kafir itu kan ada kafir dhimmi, ada kafir harbi. Kafir dhimmi itu yang kemudian tidak boleh diperangi. Kalau kafir harbi itu kan yang mesti diperangi karena mereka mengganggu. Nah, selama ini kita berdampingan dengan kafir yang tidak pernah berperang, tidak pernah memerangi kita, tidak pernah mengganggu kita. Maka kemudian yaitu tetap kita anggap sebagai kafir. Apa salahnya kita menyebut dia kafir? Wong memang kamusnya, konteksnya juga mereka adalah kafir. Tetapi kafir harus dibedakan, ada kafir dhimmi, ada kafir mu'ahad, ada kafir harbi gitu ya. Nah, saya kira di dalam literatur Islam sangat kaya tentang itu. Maka kemudian kalau di kita itu ya kafir dhimmi dan kafir mu'ahad. Kafir mu'ahad itu kafir yang sudah orang yang beragama di luar Islam tetapi sudah terikat dengan perjanjian-perjanjian yang kita anggap masuk di dalam mengakui adanya NKRI, kemudian ideologinya juga mengakui Pancasila dan sebagainya. Saya kira itu. Nah, yang saya anggap sebagai takfir, kelompok-kelompok takfiri yang kemudian memudahkan orang menyebut bahwa ini kafir atau disamakan dengan kafir di luar agama adalah kelompok-kelompok Islam yang berada di dalam satu Islam dengan firqoh atau aliran atau pemahaman atau keyakinan atau merasa bahwa dia berbeda dengan yang lain. Nah, perbedaan yang lain itu kemudian kita klaim sebagai orang yang di luar kita yang harus ditakfirkan, yang harus dikafirkan. Ini yang kemudian dianggap ekstrim. Ya. Nah, ini perlu dipahami. Jadi menganggap orang di dalam satu agama yang kemudian mengklaim orang lain yang berbeda dengan agama yang dimilikinya, kemudian kita sebut sebagai orang kafir, maka itu yang kemudian disebut dengan takfiri tadi, kelompok takfiri tadi. Jadi jangan mudah menjustifikasi orang yang kelompok lain yang tidak sama dengan keyakinan yang saya miliki kemudian dianggap sebagai kafir. Nah, kalau orang di luar agama yaitu memang namanya kafir di luar agama Islam. Ya, tetapi di dalam konteks kafir itu kan juga ada kafir dini, kafir mu'ahad, ada kafir harbi gitu ya. Saya kira itu, Ustaz. Jadi takfiri yang saya maksudkan adalah takfiri Islam yang kemudian mengkafirkan pada orang lain. Nah, di dalam satu agama kita. Nah, itu. Misalnya kita NU, ada Muhammadiyah, ada Al-Irsyad, ada yang lain. Tapi ketika itu tidak sama dengan kita, kemudian kita anggap sebagai kafir, itu yang kemudian dianggap sebagai kelompok ekstrim. Artinya tidak moderat lagi itu. Nah, berarti itu tidak ada pemahaman di antara
keyakinan mereka lakukan dan yang saya lakukan dan yang kita lakukan. Artinya ada saling memahami, ada pemahaman bersama. Orang NU dengan haliah, amaliah, ritual, keyakinan, akidah yang dimiliki, biarkan mereka juga melakukan itu. Orang Muhammadiyah juga begitu, orang Arisyad juga begitu. Nah, di dalam konteks ini saya kira UIN khas Jember itu sudah sangat kosmopolitan ya. Sangat sangat moderat. Di situ kan ketua PCNU-nya juga orang UIN khas. Al-Irsyadnya juga Pak Faisal itu masih Al-Irsyad enggak? Ya uang itu juga di UIN khas gitu kan. Nah, kalau dulu ada Gus Aab itu juga bagian dari NU ya. Tanfidhi-nya juga orang UIN, kemudian Muhammadiyah, kalau dulu Pak Kasman, ya sekarang mungkin sudah beda lagi, itu juga orang UIN khas juga. Itu ketika ngumpul itu sangat enak sekali, dan tidak ada yang saling menyalahkan. Gitu. Jadi bisa makan bersama, bisa merokok bersama, bisa ngopi bersama, jadi tidak saling menyalahkan. Ini saya kira menjadi indah, inilah yang kehidupan kita menjadi harmoni, menjadi terbangun, menjadi indah kebersamaan, tanpa menyalahkan, mengkafirkan orang yang di luar keyakinan kita. Tetapi kalau orang di luar agama Islam ya itu tadi penyebutannya adalah kafir, tapi dengan nama-nama yang berbeda tadi, dengan apa karakter yang berbeda, timmi, harfi, muahad dan lain sebagainya. Saya kira itu. Terima kasih Ustaz. Syukron, Ustaz Rusdi. Afan, bisa dilanjut dengan Profesor Inu. Baik, terima kasih. Saya akan singkat saja. Sebetulnya Bagaimana cara kita secara umum memperkuat wacana moderasi beragama ini? Mau di masyarakat, mau di manapun, sebetulnya mari kita lihat sekarang cara atau modus komunikasi di dalam masyarakat. Itu yang penting yang perlu kita ketahui. Di dalam masyarakat yang masyarakat tradisional, rural society, masyarakat desa, di mana transmisi pengetahuan itu lebih mengandalkan pada transmisi lesan dan hubungannya itu hubungan yang dipererat dengan hubungan fisik, langsung bertemu orang per orang, langsung ketemu wajah dengan wajah, face to face. Saya kira memang pengajian-pengajian yang selama ini dilakukan oleh komunitas-komunitas NU, komunitas pesantren, termasuk juga berbagai ritual populer seperti tahlil dan sebagainya, ritual keagamaan populer seperti tahlil, istighosah dan sebagainya, itu tetap bisa kita lakukan untuk menjaga bagaimana agar masyarakat desa tidak kemudian tidak terseret ke dalam arus ideologi radikal. Namun yang juga perlu kita pertimbangkan adalah sekarang mana ada masyarakat desa yang tidak mengakses televisi? Sekarang mana ada masyarakat desa yang nggak memegang gadget? Orang ada masyarakat desa yang pergi ke ladang untuk cari rumput aja pegang gadget kok. Orang sekarang itu orang-orang desa juga kalau gadgetnya nggak ada pulsanya juga pusing. Itu lebih pusing daripada SPP anaknya nggak kebayar. Ya, artinya mau nggak mau kita juga harus mulai memperhatikan bahwa di samping forum-forum pengajian yang selama ini tetap itu harus kita jaga, masjid itu tetap harus kita jaga, masjid kampus itu harus tetap kita jaga, dijaga oleh orang-orang seperti Pak Samsuni Amine. Kalau seperti Pak Mas Hudi itu nggak bisa jaga masjid itu perlu Pak Rus diajarin itu gimana agar Pak Mas Hudi itu bisa menjaga masjidnya. Ya, yang salah saya karena saya seniornya. Betul. Tapi itu kita sekarang ini kayak gini loh maksud saya itu. Kita itu kan teriak-teriak ketika masjid-masjid kampus itu pada dicuri. Masjid-masjid di mall itu pada dicuri, masjid-masjid di perumahan-perumahan elit pada dicuri. Masjid-masjid di UMN, BUMN, di kantor-kantor pemerintahan pada dicuri. Karena katanya kita ini gudangnya santri. Nah, mengapa kita nggak bisa ngejaga masjid? Kan ironi juga. Saya sedang mengkritik diri saya juga, Pak Rusdi. Saya nggak sedang mengkritik siapa-siapa. Maksudnya ini
cara-cara tradisional untuk tetap kita istiqomah menjaga situs-situs keagamaan, wilayah-wilayah keagamaan di mana itu tempat berkumpulnya umat itu tetap penting untuk kita lakukan. Tapi pada saat yang sama, karena kita ini sedang hidup di era post-truth, di mana media itu menentukan segala-galanya, bahkan nyaris tidak ada satu orang desa yang sekarang isolated as such dari media ini, maka kita juga harus aktif di media. Kalau misalkan di media itu memerlukan cara berceramah tertentu yang diperlukan untuk anak-anak muda, ya kita harus hadir di sana. Jadi kita harus mulai mendesak juga ya, di arah sana. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan saran normatif, karena memang itu yang pertanyaan untuk saya. Saya mohon maaf jika mulai dari awal sampai akhir ada kekurangan, saya mohon maaf. Saya kembalikan ke chat. Terima kasih atas jawaban-jawabannya dari Profesor Syamsun Niam dan Profesor Inung. Bagi peserta yang mungkin perlu bertanya kembali, silakan ditanyakan nanti di luar forum. Alhamdulillah intahena hadzal barnamij yani an-nadwa 'ala al-miyah nakhtatim li hadhihi al-fursah bi qira'ati hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya mohon izin untuk lift ya. Oke, okay, selamat Cak Inung. Ya, syukur. Terima kasih. Assalamualaikum. Syukur. Syukur. Dan lulus. Mohon izin lift. Masih Bu, ilmunya. Belum. Makasih ilmunya. Mohon izin semuanya mau melanjutkan tugas. Izin, dah terima kasih. Syukran. Assalamualaikum. Syukran Ustaz Khalid Abdul Al Ahmad Al-An syukran lakum wa ala al-ihtimam wal musyarakah la'an lakum bi khair insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Untuk presenter yang sudah masuk dalam list room, mohon untuk tidak leave Zoom meeting. Kita akan break selama 15 menit. Nanti kita akan mulai signing room dan presentasi jam 15.15. Terima kasih. Untuk peserta bisa meninggalkan Zoom meeting. Dan untuk presenter, mohon tidak leave Zoom meeting. Kami beri waktu untuk salat atau isoma. Sekian, terima kasih. Are you okay? Assalamualaikum. Ibu jawaban mentol.
Lebaran sebentar lagi, sambutlah hari yang fitri, bersihkan diri, sucikan hati, hari dengan berbagi, bersihkan diri, sucikan hati, mengisi hari dengan berbagi. Baju baru, alhamdulillah, dipakai di hari raya. Tak punya pun tak apa-apa, masih ada baju yang lama. Baju baru, alhamdulillah, dipakai di hari raya. Tak punya pun tak apa-apa, Islam Negeri Kiai Haji Ahmad Siddiq Jember mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin, maafkan lahir dan batin. Selamat para pemimpin, rakyatnya makmur terjamin. Lebaran sebentar lagi, sambutlah hari yang fitri, bersihkan diri, suci.
isikan hati, mengisi hari dengan berbagi. Bersihkan diri, sucikan hati, mengisi hari dengan berbagi. Baju baru, alhamdulillah, dipakai di hari raya. Tak punya pun tak apa-apa, masih ada baju yang lama. Sepatu baru, alhamdulillah, dipakai di hari raya. Islam Negeri Kiai Haji Ahmad Siddiq Jember mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, maafkan lahir dan batin. Selamat para pemimpin, rakyatnya makmur terjamin. Benar-benar dekat ini. Lebaran sebentar lagi, sambutlah hari yang fitri. Bersihkan diri, sucikan hati, mengisi hari dengan berbagi. Bersihkan diri, sucikan hati, mengisi hari dengan berbagi. Lebaran sebentar lagi, sambutlah hari yang fitri. Bersihkan diri, sucikan hati, mengisi hari dengan berbagi. Menebar senyum,
kemaafan dengan penuh keikhlasan. Ya Tuhan, mohon keridhaan sepenuh kasih dan sayang. Baju baru, alhamdulillah, dipakai di hari raya. Tak punya pun tak apa-apa, masih ada baju yang lama. Sepatu baru, alhamdulillah, dipakai di hari raya. Tak punya pun tak apa-apa, masih ada sepatu yang lama. Tak punya pun tak apa-apa, masih ada sepatu yang lama. Islam Negeri Kiai Haji Ahmad Siddiq Jember mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin, maafkan lahir dan batin. Selamat para pemimpin, rakyatnya makmur terjamin. Bapak Ibu, sebentar lagi sesi breakout akan kita mulai. Mohon para presenter memilih room berdasarkan jadwal yang kemarin kita bagikan ya. Jadi ada yang di kelompok room 1, ada di room 2 sampai dengan room 6. Juga sudah ditentukan kemarin siapa moderatornya atau pendamping roomnya. Jadi mohon diingat kembali Bapak Ibu, berdasarkan jadwal kemarin itu ada di room mana? Atau bisa mungkin tim panitia menayangkan pembagian room ya?
Silakan beberapa ada yang sudah masuk ke room. Bapak Ibu silakan dipilih ada room 1 hingga 6 berdasarkan jadwal ya. Ibu Desi, Desi Dwi Anissa, Siti Nur Ari, Nur Afifah, Siti Khotijah dan tim Kurniawan Ramadhani dan tim Sadia, Reza Fahmi dan tim Ratna Kumala Desi, dan tim Muhammad Irwan dan tim dan Ulfa Kilhan dan tim ada di room 1. Yang lainnya bisa di ini ya, kelihatan juga di layar mungkin ya, mana yang ada di room 2, room 3 sampai room 6. Sementara itu Bapak Ibu yang non presenter atau memang tidak berminat atau tidak submit paper ataupun berencana menyampaikan hasil riset atau garis-garis besar dari risetnya, bisa join juga di room berdasarkan mungkin peminatannya. Bagi yang peminatan sains bisa join juga untuk ikut berpartisipasi dalam diskusi, mungkin itu ada di room 5 untuk keilmuan sains. Untuk keilmuan keagamaan Islam dan moderasi beragama itu ada di room 3 misalnya. Kemudian ada juga di room 4. Monggo bisa juga bergabung dalam sesi diskusi. Silakan yang tersisa, ini ada 72.
dan Fairuza El Paradis. Ada ya? Kurniawan Ramadhan.
sana kosan kami. Ini sudah rumit kan, kita 4 orang. Apa di mulai? Hah? Di mulai. Ano yang lain, Mbak? Yang lain. Link itu sudah yang saya kasih kalian. Iya. Hah? Link utama itu sudah ya. Iya. Terus link utama itu ada di anu ternyata. Kumpul Pak Musti siapa anu? Enggak bisa di kali terus. Siapa? Ini saya juga nyoptin. Peserta itu banyak yang anu butuh link Zoom-nya. Iya. Link Zoom yang spesifik ke udah ada ya. Room 5. Jadi masuk itu nanti diseleksi. Oh ya, ya enggak apa-apa sudah. Link itu sudah yang untuk dimasukkan ke room. Oke, siap. Administrasi tadi. Bentar. Administrasi yang di yang fondasi ya. Oh iya. Mau kita kasih lagi, kita kasih lagi. Apa? Oh iya. Oke, sambil menunggu yang lain, kita mulai dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umurid dunya wa ad-din. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih kehadirannya daripada peserta annual conference ya, Islamic Education atau bisa disingkat ASI ya. Yang ini adalah merupakan kelanjutan daripada forum sebelumnya yang diisi presentator dari beberapa narasumber, dan kali ini meminta kepada seluruh peserta untuk mempresentasikan karyanya dalam rangka untuk minimal bisa mengekspor gagasan dan idenya yang sudah ditulis ke dalam forum ini, sehingga harapan besarnya nanti masukan-masukan atau kritik yang akan direspon oleh Bu Indah selaku kepala jurusan ya, nanti akan memberikan masukan kepada seluruh peserta ya. Nah, kami sebagai moderator tugasnya itu adalah memfasilitasi ya, mengarahkan dan sekaligus memastikan bahwasanya forum ini bisa berjalan dengan lancar ya. Oleh karena itu, maka sebelum kegiatan kita ini bisa dimulai, ada beberapa hal yang barangkali perlu diperhatikan. Jadi di sini ada dua sesi ya. Sesi yang pertama itu adalah sesi penyajian karyanya. Nanti akan dibuka di sesi yang kedua, nanti akan dibuka dialog ya. Untuk sesi pertama ini sesuai dengan kesepakatan panitia, nanti paling tidak ada 3 orang ya yang akan mempresentasikan karyanya untuk tahap pertama ya, sehingga nanti dilanjutkan forum dialog. Apabila ada pertanyaan bisa dilanjutkan di sesi
tanya jawab. Ya. Oke, untuk mempersingkat waktu di sini masih ada 4 orang ya, sambil menyusul panitia juga masih apa namanya memilah beberapa peserta yang masih belum masuk ke room ini karena linknya itu hanya satu ya, sehingga itu yang menyulitkan kami sebagai moderator atau sebagai fasilitator. Ini pesertanya yang mana saja yang sudah masuk ke room dan yang masih belum masuk ke room ini kita masih belum mengetahui ya. Yang tahu ini adalah operator ya, operator apa namanya Mas Benny ya. Oke, untuk mempersingkat waktu kami persilahkan mungkin sebelumnya mungkin apa dilanjutkan Bu Indah ya, apa dilanjutkan presentasi untuk sesi pertama ini atau Bu Indah ingin menyampaikan hal-hal penting ya terkait dengan aturan main di dalam menyampaikan karyanya ini. Monggo saya persilahkan Bu Indah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Indah atas arahannya ya, bimbingannya kepada seluruh peserta annual conference ini yang akan mempresentasikan karya tulisnya. Sebelum dimulai saya absensi dulu ya. Mungkin ada di forum ini ya. Andini Endah Sri Mulyani. Ada ya, Mbak Andini? Ya, ada, Pak. Ada, baik. Berikutnya Mbak Afifah Nur Aini. Afifah Nur Aini. Belum ya? Belum bergabung ya? Berikutnya Mbak Yusrina Rizki Amalini. Hadir, Bapak. Oke. Berikutnya Muhammad Mujia Ul Haq. Berikutnya Pudias Tatakuna Ronia. Baik, ini masih ada 3 lagi. Berikutnya ada Alfi, ya, Sofraul Iza. Mbak Alfi, mungkin nanti ada sambil nyusul ya.
Berikutnya ada Sri Wahyuni. Sri Wahyuni atau siapa ini? Iya, Sri Wahyuni. Baik, berikutnya juga ada Nur Junaidah Wulandari. Nur Junaidah Wulandari. Ini semuanya bimbingannya Bu Indah ini ya. Nur Junaidah Wulandari. Oke, baik. Untuk mempersingkat waktu sambil menunggu yang lain, kami persilahkan untuk kami juga hadir, Pak. Ini room 3 ya. Room 3 ini ya. Room 4. Room 5 ini. Ini room 5. Salah masuk ya? Onggi, mohon ya, maaf. Room 5. Nggih, terima kasih. Baik. Oke, baik. Kita mulai saja untuk yang pertama, Mbak Andini Endah. Kami persilahkan Mbak Andini untuk mempresentasikan karyanya. Oke, sudah. Monggo, silakan. Baik, terima kasih. Sebelumnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Andini Nesi Mulyani dari Universitas Islam Negeri Monomai Prai Malang. Kali ini saya akan mempresentasikan terkait dengan pembelajaran matematika integratif bernuansa Islam pada materi sistem persamaan linier dua variabel atau SPLBV dengan model matematika. Pertama itu siapa? Jadi karena pembelajaran matematika integratif merupakan salah satu bentuk pembelajaran matematika yang kini banyak dikembangkan dan juga diteliti. Karena namun itu ada sekali penelitian belum membahas dengan terperinci terkait dengan bagaimana proses kegiatan pembelajaran ini saat kelas lalu bagaimana kita menerapkannya ini dengan memanifestasikan proses pembelajaran matematika integratif bernuansa Islam dan mengkolaborasikan kualitas pembelajaran di Islam. Kemudian juga kita menjawab undang-undang ketika diartikan sebagai suatu pembelajaran yang sistematis untuk menciptakan sebuah kegiatan pembelajaran yang dapat membuat siswa lebih aktif, menjadi cerdas, terampil, berakhlak mulia, berkembang diri, dan memiliki kemampuan spiritual dan kemampuan kebiasaan dan kinerjaan yang baik. Karena dari sini kita dapat melihat kebiasaan ya, menurut undang-undang sistem pendidikan nasional, negara ini membentuk siswa yang tetap memegang nilai keagamaan. Dari situ dapat kita tarik kesimpulan bahwa perlu ada inovasi yang menjembatan antara pengetahuan umum dengan wawasan keagamaan. Kemudian untuk metode penelitian pada artikel ini menggunakan tidak ada suaranya ya. Terputus tadi terakhir sampai mana ya? Terputus. Iya, masih konteks ya, masih konteks. Baik, dilanjutkan ya. Ini yang pertama
pertama, skema yang pertama ya terkait dengan sistem kesamaan nilai transaksi antar. Kita lanjut. Seperti yang kita ketahui, sama-sama nilai dua variabel memiliki A1X plus B1Y sama dengan C1, A2X plus B2Y sama dengan C2. Dalam menyelesaikan masalah terhadap sama-sama nilai dua variabel dalam terdapat satu kelihatan atau tidak kelihatan, ada apa kan? Dan sebenarnya apa, Pak? Ya, enggak kelihatan. Jadi untuk menyelesaikan satu permasalahan terkait sistem persamaan nilai dua variabel, kita ketahui ada empat metode. Ini metode grafik, eliminasi, substitusi, dan tiga metode jumlah. Untuk subtema yang kedua, yakni mengenal SDLBC yang berkembang Islam. Untuk mengenal sistem persamaan nilai dua variabel dengan menerapkan SDLBC dengan nilai keagamaan, ini yang pertama yaitu pokok pembahasan mendefinisikan sistem persamaan nilai dua variabel. Kemudian seperti apa kita mengilustrasikan dengan nilai keagamaan seperti yang ada pada tampil. Ini Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Muhammad alaihissalam adalah hilang ya, hilang mungkin sinyalnya Ibu. Sudah. Hilang lagi. Oke, silakan dilanjut.
narasi kemudian membuat tim atau kelompok. Pada tahap yang ketiga atau pertama permainan, guru menjelaskan teknis permainan kepada siswa dengan menerapkan integrasi antara matematika dengan nilai keagamaan pada kartu soal yang digunakan dalam permainan. Kemudian guru mengamati dan mendorong siswa untuk dapat menyelesaikan permainan. Sedangkan siswa berperan aktif dalam kegiatan dan menyelesaikan tugas dalam permainan yang sudah ditentukan. Untuk tahap yang keempat atau tahap turnamen pertandingan, guru menjelaskan teknis dari turnamen atau pertandingan kepada siswa dengan menerapkan integrasi antara matematika dengan nilai keagamaan sebagai pemberian penilaian kepada jam siswa dan jam tim. Sedangkan siswa berperan aktif dalam turnamen dan menyelesaikan turnamen dengan sportif dan juga baik. Tahap yang kelima yaitu tahap penghargaan, di mana guru memberikan apresiasi kepada seluruh siswa yang telah mengikuti kegiatan pembelajaran dan menyelesaikan setiap keputusan kegiatan dengan baik, sedangkan siswa mendapatkan apresiasi dari guru. Jadi dari serangkaian tadi yang dijelaskan, dapat disimpulkan bahwasannya dalam dan sekali cara yang bisa dilakukan dengan pembelajaran siswa. Salah satunya jadi kita terapkan pada pembelajaran di turnamen dan kemudian dikolaborasikan dengan kuatan anak-anak pembelajaran dari turnamen dan mengesesan harapan dan peserta yang butuh cara dan cara terbaik dan juga secara tak itu saja dapat saya sampaikan. Terima kasih. Kembali ke baik, terima kasih kepada Mbak Andini, Mbak Andini Endah ya, Sri Mulyani yang telah mempresentasikan karyanya dengan tema pembelajaran matematika integratif bernuansa Islam ya pada materi sistem persamaan linier dua variabel dengan model pembelajaran tim games turnamen ya. Ini salah satu bentuk inovasi yang harus dilakukan oleh seorang guru dalam rangka membangun iklim pembelajaran yang inovatif ya, sehingga nanti siswanya betul-betul di samping tercapai hasil pembelajarannya, di sisi yang lain juga minimal pembelajaran itu pakem ya, ada pembelajaran aktif, kreatif dan menyenangkan ya. Berikutnya sesuai dengan yang kita rencanakan. Ya, sebentar ya, sebentar. Kalau presentasi tidak berbahasa Inggris, PPT-nya wajib berbahasa Inggris. Kalau PPT-nya? Kalau peserta itu presentasi berbahasa Indonesia, ya, PPT-nya wajib berbahasa Inggris. Mm-hmm. Kalau berbahasa, ya, kalau PPT Indonesia PPT harus berbahasa Inggris. Itu mintanya. Iya apa kalau PPT-nya sudah bahasa Indonesia? Sekolah mikir itu. Permintaan dari Atlantis itu. Kok nggak disiapkan dari kemarin? Tapi, hah? Baik ya, mohon maaf, masih ada persoalan teknis barusan. Ya, sesuai dengan yang kita rencanakan tadi, bahwasannya kita presentasi ini tiga peserta ya, nanti di sesi yang kedua langsung dibuka forum dialog ya, kalau misalkan nanti ada pertanyaan di sesi yang kedua kita bisa berdialog langsung, bisa bertanya ya, karena ini mempertimbangkan soal efektivitas waktu dan lain sebagainya. Untuk berikutnya saya persilahkan kepada Mbak Afifah Nuraini yang akan mempresentasikan karyanya yang berkaitan dengan integrating Islamic values on match learning in welcoming the society 5.0 ya, how it works ya. Aduh. Piye lagi ini kira-kira ya. Depik, sinyalnya kok mati nih? Saya
Baik. Terima kasih kepada Mbak Andini. Sesuai dengan yang kita rencanakan tadi, bahwasanya sesi presentasi ini ada dua sesi. Sesi yang pertama adalah penyajian karyanya, yang kedua adalah berdialog ya. Untuk mempersingkat waktu, nanti untuk pertanyaan-pertanyaan yang akan diajukan kepada Mbak Andini bisa didiskusikan di sesi yang kedua. Untuk mempersingkat waktu, untuk presentasi berikutnya akan disampaikan oleh Afifah Nur Aini ya, yang akan mempresentasikan karyanya dengan judul Integrating Islamic Values on Match Learning in Welcoming the Society 5.0 How It Works. Ya. Kami persilakan kepada Mbak Afifah ya, untuk mempresentasikan karyanya. Ini memakai bahasa Inggris ya. Kalau bisa juga bisa menampilkan PPT yang berbahasa Inggris. Kami persilakan. Atau belum hadir ya, Mbak Afifah? Oke, nampaknya Mbak Afifah masih belum hadir ya. Sorry, saya lanjutkan. Berikutnya Mbak Yusrina. Mbak Yusrina Rizki Amalini. Dengan karya tulis yang akan dipresentasikan adalah Keanekaragaman Hayati, Tumbuhan Obat Berbasis Kearifan Lokal di Taman Nasional Meru Betiri, Andung Rejo, Jember. Kami persilahkan kepada Mbak Yusrina Rizki Amalini. Silakan. Oke, baik. Silakan. Masih belum bisa ya, share screen ya. Ini Mbak Hini juga ikut berpartisipasi ya. Selamat bergabung, Mbak Hini.
Oke, apa sudah siap Mbak Yusrina? Apa perlu butuh bantuan ya? Kalau butuh bantuan bisa di-share filenya mungkin ke Mbak siapa namanya? Ke Bu Indah atau ke Bu Heni untuk membantu untuk share screen-nya kalau tidak bisa. Yang penting filenya bisa dikirim. Oke. Silakan mungkin bisa dikirim ke grup ya. Oke, bisa ya? Sudah keluar? Belum? Sudah, silakan. Waalaikumsalam. Thank you.
Oke, ini contoh tanamannya ya. Oke, baik. Terima kasih Mbak Yusina telah mempresentasikan karya tulisnya. Untuk yang terakhir ya, di sesi pertama ini kami persilahkan untuk presentator berikutnya atau yang akan mempresentasikan karyanya, M. Mujia. Ya. M. Mujia. Ada ya, hadir ya. Baik, apa sudah siap? PPT-nya sudah disiapkan ya? Monggo silakan bisa di-share screen dan bisa dimulai. Thank you.
Okay, thank you very much, Mr. Mujia Ul Haq, telah mempresentasikan karyanya yang berjudul The Determination of Indonesian Students, Mathematics Performance and Analysis of PISA Data 2018 Web. Yeah. Okay, thank you very much. Nice to meet you. Thanks. Okay. Yes. Baik, terima kasih. Untuk berikutnya sesuai dengan yang telah kita rencanakan tadi, bahwasanya presentasi ini 3 orang. Karena sudah ini sudah 3 orang, jadi untuk berikutnya di sesi yang kedua ini kita akan berdialog ya. Mungkin ada beberapa pertanyaan yang akan diajukan kepada presentator ya, yang telah mempresentasikan, yang telah menyajikan karyanya tadi. Mungkin ada beberapa audiens yang ingin bertanya, kami buka ya. Kami buka pertanyaan, 2 penanya ya. Kami persilahkan jika ada pertanyaan. Ada 3 presentator tadi ya. Yang pertama Mbak Andini Endah Sri Mulyani, dan yang kedua itu adalah Mbak Yusrina ya. Dan yang ketiga itu Mas Mujia Ul Haq ya. Ini dari Italia. Kita apresiasi ya, ada peserta dari negara Eropa ya, yang juga terlibat di dalam kegiatan IC Room Sharing ini. Mudah-mudahan ini membawa nama baik institusi kampus kita. Baik, kami persilakan apabila ada yang mau bertanya. Kami persilakan, mungkin ada yang bertanya, boleh bertanya ke Mas Mujia ya. Berikutnya bisa nanya ke Mbak Afifa, ke Mbak Yuslina atau ke Mbak Andini. Kami persilakan. Atau kalau memang tidak ada pertanyaan, mungkin bisa dilanjutkan ke Bu Indah barangkali memberikan masukan terkait dengan 3 karya tulis yang sudah dipresentasikan ini. Mungkin ada kritik atau ada masukan. Kami persilahkan Bu Indah. Baik, terima kasih Mas Mujia. Untuk Pak Andini, ini saya bertanya ke singkat, tapi yang mengarah ke Pak Andini, pengajaran yang bangsa Islam itu Islam itu kayak apa ya? Kebanyakan itu kayak apa ya? Saya. Nice to meet you. Oke, bisa dijawab langsung ya, Mbak Andini. Pertanyaan dari Bu Indah. Videonya ya. Videonya bisa ditampilkan ya, Mbak Andini, bisa ditampilkan videonya ya. Videonya, ini kameranya punya Mbak Andini nggak tampil ya, bisa ditampilkan. Oke, silakan dijawab Mbak Andini. Jadi,
Mbak Andini bisa terdengar ya suaranya Bu Indah ya? Dari Italia.
Thank you.